И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунугни Марвар литература кӀватӀалдай я. Къенин Марвар литература кӀватӀалдин мярекат чна чи чӀехи шаир Забит Ризванован 100 йисаз талукьарнава. Чи мярекатдиз куьн атурай, рагъ атурай. Сад лагьай нубатда чаз адет хьанвайвал, чаз аквазва хьи, къенин юкъуз чи межлисдиз цӀийиз атанвайбур пара ава. Акила чна цӀийиз атанвайбур чи межлисдиз капаралди куьн атурай, рагъ атурай лугьуз адет. Чи межлисар гьар вацра, вацра са сеферда гьина кьиле физва. Чи рак, чи вар виридаз ахъая, виридавай атана иштиракиз жезвайди я. Къе Хъсан югъ я, сувар я, къе чи межлисдиз инсанарни гьамиша къвезвайдалай пара атанва. Завай хьайитӀа им Забит муаллимдиз авай чӀехи гьуьрметдин, хатурдин нетижа я. Забит муаллим чи КцӀар районда дидедиз хьана, уьмуьр вири ина гьална, инани рагьметдиз фенвай кас я. 26 лагьай йисуз и асирдин эвелра дидедиз хьанва. Ахпа низда са тӀимил кьван девирдилай, 44 лагьай йисалай 46 лагьай йисарди эскервиле ва дяведа хьанва. Хтайдалай кьулухъ Бакудин али партия мектебдиз гьахьнава. Дуьз лугьун хьи, али партия мектеб зарафат чка тушир, ана куьтягьайбур виридалай агъада авай везифа райкомдин инструктор жезвайди, тахьайтӀа райкомдин катибар жезвайди партия мектеб куьтягьайла. Забит муаллимни куьтягьайла Лакар хуьруьз колхоздин садри или совхоздин директор яз ракъурнава. Кьве йисуз кӀвалах авурдалай кьулухъ ам гьана акъатна хтана, амай уьмуьр виринни халкьдин туькӀуьрунрин кӀвале кӀвалахнава. КцӀара халкьдин туькӀуьрунрин кӀвал авай тир, гила ам амач, абурун кӀвалахдин тӀвар лезги фольклор кӀватӀин, эдебиятдихъ галаз машгъул жен ва и крар ийин тир. Забит муаллимдин уьмуьрдиз таъсир авурди завай хьайитӀа, партия мектебда кӀелдай береда 55 лагьай йисуз акатнава ам, 59 лагьай йисалди гьана кӀелнава. А береда 56 лагьай йисуз мягькеме фенва адан. Багъирова, Бакуда. Бакуда Багъирован мягькеме фенва. Багъировни квез виридаз лап хъсан чизва хьи, шумуд йисаралди яргъи уьмуьрда Азербайжандин партия комитетдин кьиле хьанвай кас я ва адан хенжелдив кьве патани атӀузвай тир Бериядихъ галаз. Гьахьтин инсан атана мягькемеда гьатайла, гел хьиз хьана ацукьайла гьакимдин вилик, ибурни телебеяр яз гьана тухвана, абур са мягькемедиз къалурнава, акунва. Ва гьадан уьмуьрда гьана еке дегишвал фенва. Ва адаз акуна хьи, везифа, къуллугъ, ибур мувакъкъати шейэр я. Амукьзавайди халкьдиз къуллугъун я. Ва гьада гьа институт куьтягьайдалай кьулухъни вичин кӀелиз гьа халкьдиз къуллугъун ягъана ва уьмуьр куьтягь жедалди вичин халкьдин рекье хейлин кӀвалахар авуна. Са шейни лугьун тийиз за, тек са Забит муаллимди кӀватӀна, туькӀуьр хъувуна, чав халкьдин вахканвай Шарвили эпосдилай къейри Забит муаллим мад са шейни авуначиртӀа, адан тӀвар тарихда амукьдай тир. Эпос кӀватӀнавайди хьиз. Эпосар дуьньядин винел са вишаз мукьва халкьдиз авайди я, Кавказда са 10-15 халкьдиз авайди эпосар. Гьабурукай садни лезги халкь я, къенин юкъуз эпос авай халкьарин цӀиргъина чун кутунва Забит муаллимди Байрам Селимова галаз. Идалай къейри Забит муаллимди КцӀара къенин юкъуз чаз авай Лезги девлет драмтеатрдин пун Забит муаллимди халкьдин театр хьиз эцигнава. Забит муаллимди 17 драм эсер кхьенва театрдиз. Гьабурукай 10 гьа театрда эцигнава, вичин халкь театрда. Са эсерни Дербентда Лезги девлет драмтеатрда эцигнава. Ругуд эсер къенин йикъалдини эциг тавун амазма. Завай хьайитӀа, Лезги девлет драмтеатрдин нумаянде инал алач, за эверни тирбур атанач. Гьабуруз лугьун лазим я хьи, иштахьайтӀа, чинин йисуз 100 йисан юбилей Забит муаллимдин, са кьвед-пуд за адан драм эсеррин тӀварар лугьун, квез абурни завай хьайитӀа мумкин я чин ийизва. Дибироваз хъел къвезва лагьана виридаз ван хьанвайди я. Ахпа Гуьлшан, Кьисас, Залан къуллугъ, Кафтар, им завай хьайитӀа кус Кафтар я, Вакъиф муаллим. Кафтар, Хиялар, ЦӀийи мехъер, садни Ашукь Лукьман. Ашукь Лукьман Дербент Лезги девлет драмтеатрда эцигнавайди, им Байрам Селимова галаз туькӀуьрнава пьеса. Мадни гьикьван пьесабур тӀварарни гьат хъувунач, заз абур чипни гьинаватӀани чиз, абур чап хьанвай шейэрни туш. Са шейни лугьун хьи, Забит муаллимди кхьена, чап хьанвай шейэр 10 ктаб кьван вичин уьмуьр амаз ада чапнава, ахпа жедани вичелай кьулухъни са вад-ругуд ктаб акъатнава. Ада кхьена кӀватӀнавай кьван шейэр чап хьанвайбурун белки са 20 пай жеда вишакай. Белки 30 пай жеда. Амма абур чап тахьана амазма гьеле къенин йикъалдини. Гьабурузни са югъ къведайди я завай хьайитӀа. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава гьам хьи, Забит муаллим чӀехи шаир тир, чӀехи прозаик тир, чӀехи драматург тир, чӀехи инсан тир. Кас инсан тир а кас. ГьакӀ хьайила къенин юкъуз чун 100 йисан юбилейдиз кӀватӀ хьанва, адан юбилей са кьуд югъ идалай вилик тир, 100 йис тамам хьанва. Чинин йис чна Алам журналди, Марварди, Самур меденият меркезди, Алам ТВ-ди Забит Ризванован йис эланзава ва чинин йисуз Забит Ризванован туькӀуьрунриз талукь тир мярекатар вири Азербайжандин районра, гьакӀни Баку шегьерда, вири хуьрера авуртӀа пара хъсан жезвайди. Ахпа са шейни лугьун хьи, за къенин чи межлисда Самур меденият меркездин идара гьеятдин хейлин уьзвияр атана авазва, седр муавин Натикь муаллимни алазва, идара гьеятдин уьзви Шаир муаллимни алазва, Эдвиг муаллим тӀа кьиле ацукьнава. Ахпа зун жувни Самур идара гьеятдин уьзви я, гьакӀ хьайила чавай идара гьеятдин ижласдиз кворумни авазва лагьай чӀал инал. Сад лагьай нубатда заз, чаз межлис ахъайин патал чи идара гьеятдин седрдин муавин Натикь муаллимдиз гаф гузва. Натикь муаллим, буюр. Заз виридаз салам алейкум хьурай. Къе чун лезги халкьдин вири нумаяндаяр, гьуьрметли шаир, кхьирган, драматург Забит Ризванован дидедилай хьайи 100 йисан мунасибатдиз кӀватӀ хьанва. Лезги милли медени меркездин программада авай тедбиррикай сад лагьай тедбир чина гьа гьам я. Пара тедбирар ава, абурукай сад лагьайди им я. Чи меркездин тӀварцӀиз къе гьа и мярекатдиз саламар лугьузва, хийирлу хьурай лугьузва, тебрикар лугьузва. Заз акур межлисрикай виридалай чӀехи мярекатрикай къе гьа сад я. Яни пара чи жамаатар кӀватӀ хьанва, ина кхьирганарни ава, шаирарни ава. Эхир вири сагьеда межлисдин, меркездин нумаяндайрикайни ава. Заз виридаз къе гьа мунасибатда тебрикзава. Ахпа и рагьметлик Забит муаллимдини вичин береда, сагъ береда ихьтин межлисар кӀватӀзавайди, кӀватӀал лугьузвайди ман. И межлисриз Бакудани, Дагъустандани, КтӀарани виринра кӀватӀ жезвайди. Гьабуру гьи чпи кхьенвай цӀийи эсерар, абур музакира ийизва, кӀелзава, танишарзава. Яни Забит муаллимди и чи лезги миллет паталай, лезги чӀал паталай, лезгивал паталай, лезгийрин садвал паталай пара чӀехи кӀвалахар тухванвайди. Адаз Аллагь рагьметрай. За маса са гафни лугьуда, давам хъия, Камран муаллим. Чан сагърай, муаллим, Аллагь рази хьурай. Шаир муаллим, Шаир муаллим чи Самур меденият меркездин гьам идара гьеятдин уьзви я, Шаир муаллим чи лезгийрин экв алай инсанрикай сад я. Шаир муаллим тӀвар кьурла, виридаз акӀ жезвайди хьи, лезгидин къилихар, лезгидин эталон Шаир муаллим. Шаир муаллим, буюр. Чухсагъул ихьтин такъдиматдиз гуьре. Хсусанда и такъдимат КцӀара хьайила мадни ширин жезва. Дуьз лагьайтӀа, умумиятла лезги чӀал Азербайжан девлетдин сервет я. Лезги чӀал хуьн патакай, лезги чӀал инкишаф ийин патакай чна ихьтин тедбирар пара акуна кӀанзавайди. Эгер чна, яни сервет лагьайла, а сервет чилин кӀаникай акъудна сервет хьиз истифада тавуртӀа, а серветдин са амни авач, и тӀвар эгьмиятни авач. Лезги чӀалал ихьтин тедбирар акурла, ихьтин шаиррин гьакъинда чна малуматар гайила, чна и лезги чӀал ва лезги чӀал яшатмишнавай инсанриз, чна, зун багъишламиша, белки зун гафуник са кӀус маса чӀалини гафарни ава, гила зун яваш-яваш башламишзава лезги чӀал. вердишсуз кӀаниз. Яни ам тахьайла, гьелбетда, адан эгьмият авач. Гьахьтин чкуна за пара кьван миннетдар я, чухсагъул лугьузва и тедбир тешкилнавай, и тедбирдик чун эвернавай, дяветнавай гьейятдиз хьи, чна им яшатмиш жезва, чун яшатмиш жедин са истикъаматдин, са янашмадин, икӀ лугьуз хьайитӀа, уьзвияр жезва ва къени Забит Ризван стхадин и формада 100 йис къейд ийин, има жи лезги чӀалаз гузвай къимет я, жи шаириз гузвай къимет я. Чна герек има къе, ам авачтӀани, ам авай хьиз къейдна кӀанзава, тебрикна кӀанзава. Инлай сонрани жаванри и жи кутунвай и куьк давам авурай. Виридаз чухсагъул, мадни заз ахьтин са такъдимат авун чна адаз гуьре мадни. Гьеле лагьана кӀанзавай гафарин тӀимил пай лагьанади. Играми межлисэгьлияр, гилани чна къенин межлисдин жи къагьримандикай, Забит Ризванован уьмуьрдикай ва туькӀуьрунрикай рахун патакай филологиядин илимрин намзед, жи Чирагъ журналдин редактор Гуьлбес Асланхановаз гаф гузва. Гуьлбес ханум, буюр. Забит муаллим тӀвар атайла, салам алейкум виридаз. Забит муаллим тӀвар атайла къарагъ тун дуьз туш. Вирида кӀвачел къарагъна кӀап ягъуник квай инсан я. Анжах за экрандиз килигна вил вегьена кӀанда лугьуз арада. Чуьне зун багъишламиша, за ацукьна лугьуда. Мад гъилера квез и чӀаван хийир хьурай, шиир кӀани, шаир кӀани, чӀал кӀани, эл кӀанибур. Забит Ризванов. Хатур кӀанибуру пайгъамбар, такӀанбуру душман хьиз кьабулай инсан. Баядрилай махаралди, кьисайрилай эпосдалди, гафарилай чӀалалди халкьдин руьгьдин кӀвал къени авур шаир. Ви тӀварцелди хайи чӀалал алай аямдин кхьинриз цӀийи рехъ ахъа хьана. И рехъ вуна жуван рикӀяй кутуна. Ам рикӀин гаф хьана, рикӀерив агакьна. Ада лезгивилел, лезги чилел, лезги чӀалал зар кучахна экв гъана. И экуьник къе чун гала ви умудрикай, хиялрикай куькӀвенвай цӀирер. ГьакӀ яз чна лугьузва, Забит муаллим, ви руьгь шад хьурай. Зун адан тӀвар мецел алаз чӀехи хьана, анжах ам акун заз несиб хьанач. 10 яшара авай аял яз кьериз цӀару шиирар кхьизвайла, бубади зун Забит муаллимдин кьилив тухун кьетӀнай. Хайибурувай хабар кьурла, ам начагъ яз месе ава, артухан нарагьатвал тагуз алахъзава чун лагьанай. Им 1992 лагьай йисан зул тир. Винелай кьве варз вахт алатна. Экуьн яралай чӀехи Шанкьунин мектебдиз фейи зун шехьиз-шехьиз хтанай. Чаз муаллимри а юкъуз тарсар тежедайди, Забит муаллим рагьметдиз фенвайди, муаллимар вири ам рекье тваз физвайди хабар ганай. Ноябрдин варз тир. Гьа йисан сад лагьай кьежей жив къвазвай. Са квек ятӀани агакьиз кӀанзавайди хьи, звериз-звериз, кьамал кьван стӀал алаз, зун бубадив и залан хабар агакьариз хтанай кӀвализ. Са ара гана, бубади хабар ван атайла пӀуз-пӀуза акӀана амукьнай. Къаю кьунвай хъуькъверилай накъвар, холар кутунвай зун адаз аквазвачир. Ахпа фикирик кваз, вичиз хас залан еришдив ам кӀвалай акъатна, шаир эхиримжи мензилдиз рекье тваз фенай. Гьа и йикъалай зун шиира Забит муаллимдин къаматдихъ къекъвена. ЦӀигелвал рикӀе къени акъатнач. Ам чӀехи хьайи мягьледа кӀвал эцигна. Адан кӀвачи гел атӀай рекьерай финив, адан зурак амукьай мурадар сад-сад кьилиз акъудунив рикӀиз секинвал гуз алахъзава зун. Жуваз рикӀяй хуш хьайи са шиир ван алаз кӀелда за, на лагь, ада вилик кӀелиз тахьай шиирар хьиз. Забит Ризванов, и тӀвар 20 лагьай вишйисан юкьвара халкьдиз сейли хьана. 1926 лагьай йисуз Къуба уезддик акатзавай КцӀарин Макьулд хуьре Дадаш баладин хизанда дуьньядиз атай и умун къилихрин сая инсан садбуру шаир хьиз, садбуруз кӀвалахдар хьиз чир хьана. Хайи хуьрелай кьил кутуна КцӀариз, Бакудиз, Дербентдиз, Магьачкъаладиз, Москвадиз акъатна адан суракьар. Лезги чӀала ван алай чилерал гар хьана къекъвена. Гаф-гаф, цӀар-цӀар баядар, кьисаяр, шиирар, махар, хкетар, гьатта лезгийрин къадим алатар, экспонатар кӀватӀна, элдиз абур къиметда авайди къалурна. Икьван гагьди рикӀ аладриз мелер ийизвай ихтилатар халкьдин руьгьдин хазина тирди, лезгийрин гъиликай хкатнавай ракьун кӀусни цӀуру гамун пӀипӀни багьа аманат тирди баянарна халкьдиз. Чаз физикадай тарсар гудай Забит Ризвановичан муаллимдай кьазвай шаир Шихзада Веледова ам хуьре Алирза Саидовахъ галаз баядар кӀватӀиз къекъвейдакай ихтилатнай. Ада чаз ихтилат авурди им са дуьшуьш тир. Анжах Забит муаллимди гьар югъ гьа ихьтин дуьшуьшрив ацӀанвай. Адахъ гьар хуьре са кӀвал авай, са шумуд кӀвал авай лугьуз жеда. Эверайла чина хъвер аваз ракӀара ахъайдай са дустунин кӀвал. Гьа икӀ 1959 лагьай йисуз СтӀурай Байрам, Эчехуьряй Асеф, Нямет, Аварандай Ядуллагь, Вурувай Расим, Дигагьай Теймур, Бакудай Келентер, КцӀарай Иззет, Яргунай Гьажибала, Мирзал, гьакӀ цӀудралди инсанар санал кӀватӀ хьана, рикӀин гаф кӀватӀал арадал атана. РикӀ чпихъ авайтӀани, лезги чӀалал туькӀуьрунихъ и ксар Забит муаллимди ялна. Ада Дагъустандай Жамиддиназ, Ибрагьимаз, Алирзадиз ва гьакӀ шумудни садаз и кӀватӀалдиз эвер гуз, и пата уьмуьрзавай чпиз лезгидалди кӀел-кхьин хъсандиз чизвачир, гьич такур туькӀуьрунрал рикӀ алай ксарин чирвилер хкажунин кар кьиле тухвана. Вичини сифте туькӀуьрунар мугъулдалди авур Забит Ризвановаз дидед чӀалан тӀем чаради тирди хъсандиз чизвай. Винелай 40 йис алатайла, шаир Келентерлиди вичин рикӀел хкунра кхьенва: Заз лезгийрихъ Етим Эмин хьтин шаир авайди. И чӀалалди иер шиирар кхьиз жезвайди Забита чирнай. Эхь, им 1960 лагьай йисар тир, халкьар советрин тоталитар режимдик квай йисар. Амма азим халкьар фадлай, 1935, 37 лагьай йисарилай дидедин чӀаларикай гатӀурнавай. Гьабурукай яз, лезгидалди мектебра тарсар гунни 1936 лагьай йисалай акъваз хьанвай. Гуьгъуьнай и кар Дагъустанда давам хъхьана, анжах Азербайжанда саки 30 йисуз Забит Ризванова делегация кӀватӀна Кремлда гьукуматдин кьилевайбурувай тӀалабдалди и кар вирида такурдай кьуна. Ингье муаллимвилин чирвилерилай гъейри, кьуд йисуз партиядин мектебда чирвилер къачунвай, гьа и режимда жавабдар къуллугъар тамамарнавай, хура халкьдик кузвай рикӀ авай Забит муаллим хайи халкьдив далу гана, къуьнерик кафан вегьена, Азербайжанда лезги чӀалалди мектебра кӀел-кхьин, меденият, хару сенят вилик тухунин къулайвилер, лезгидалди радио, телевизия канал, гьатта халкьдиз гьукуматдин патай кьилдинвал тӀалабунин женгиниз экъечӀна. Кьуд йисан къене ругудра, гьар гъилерани хтуник муд кумачиз, Москвадиз, Кремлдиз фена, гьахъ тӀалабна. Эхирни 1964 лагьай йисуз Москвадин буйругъдалди Азербайжан ССР-дин кьилевайбуру и къарар кутӀунна: лезгийри сихдаказ уьмуьрзавай чкайра мектебрин программадик 1 алай 10, гуьгъуьнай 11 кӀелен йисалди лезги чӀалан ва эдебиятдин тарсар кухтуна. Гьукуматдин къаюмвилик кваз КцӀара лезги халкьдин туькӀуьрунрин кӀвал, лезги театр, манийринни кьуьлерунрин ансамбл арадал гъуниз, Бакуда гьукуматдин чапханада лезги кхьирагрин ктабар акъудуниз разивал гана. Гьа икӀ, 1965 лагьай йисуз Бакуда лезгидалди 25 шаирдин шииррикай акал хьана арадал атанвай РикӀин гаф тӀвар алай сад лагьай ктабдиз экв акуна. Гуьгъуьнай гьа и чапханада лезгидалди 20-далай вини шииррин кӀватӀалар, шаиррин кхьирагрин кьилди ктабар чапдай акъатна. 1960 лагьай йисалай кьил кутуна Забит Ризванован Дадашан дустар, ГъвечӀи кӀел, Шагьнабатдин сел, Гар чуьлда жеда, Ашукьдин къуват, Илгьамдин пери, Пайгъамбардин къацу пайдах, Кьелни фу, Самур вацӀун кьиблепата, Лезгийрин тарих, Кьиблепатан манияр, Виро, Мугьманди рак ахъайзава ва маса ктабар Магьачкъалада, Бакуда, Москвада лезги ва урус чӀаларалди чап хьанва. Къе Камран муаллимди къейд авурвал, адан дибира аваз хъел къвезва Гуьлуьшан, Кафтар, Кьисас, Залан къуллугъ, Хиялар, ЦӀийи мехъер тӀвар алай пьесаяр КцӀарин гьукуматдин лезги театрда къугъванва. Ада лезги эдебиятда а чӀавуз гзафбуруз тежер Манкъулидхуьруьнви Кесиб Абдуллагьан, гьакӀни шаир Нуьреддин Шерифован шиирар кӀватӀна, кьилди ктабар хьиз чап ийиз туна. Къуба патан лезгийрин чӀалан топонимиядиз, эдебиятдиз, тарихдиз талукь тир 10-ралди макъалаяр кхьена, райондин газетдин чинриз акъудна. Са шумуд йисуз КцӀара вичин зегьметдалди арада атай лезги халкьдин туькӀуьрунрин кӀвалин директор хьайи Забит муаллимди фольклордин чешнеяр кӀватӀунин кардани гзаф чӀехи алахъунар авуна. 10-ралди лезги халкьдин манияр, 100-ралди баядар, бубайрин мисалар, мискӀалар, хкетар кӀватӀна. Ада Байрам Салимовахъ галаз халкьдин мецерай кӀватӀна Шарвили эпос арадал хкана. 10 йисаралди Дагъустанда гьукуматди сувар хьиз къейд авур и эпосдин югъ халкьдин руьгь чандал хтай йикъаз элкъвена. Кьилди къейдна кӀанзавай крарикай садни, ада вири и крар патан халкьарихъ галаз дуствилин, стхавилин галкӀаяр хвена авун я. Ада Азербайжандин шаиррикай Самед Вургъунан, Осман Сариваллидин, Мирза Ибрагьимован, Расул Рзадин, 10-ралди шаиррин шиирар лезги чӀалаз элкъуьрна. Азербайжандин халкьдин чӀугвар Саттар Бегьлулзадеди, Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатовахъ, гьакӀни шумудни са ихьтин корифейдихъ галаз мукьувай дуствал авуна. Забит Ризванова Дагъустандинни Азербайжандин арада медениятдин, эдебиятдин галкӀаяр хуьна, Къуба патан кхьирагрин дидед чӀалай чирвилер артухарунин карда лугьуз тежер кьван чӀехи зегьметар чӀугуна. Хайи халкьдин, хайи дидед чӀалан къадир чидай и чӀехи алим инсан тек са халкьдиз арха хьанач, гьакӀни чешне къалуриз жедай буба хьана, халу хьана, дуст хьана. Адан тербиядин кӀалуб хвейи хва Ризвана бубадин ирс квахьиз тазвач, адан эсеррал чан хкизва. Абур патан чӀаларални чап авунин къайгъуда акъвазва. Адан хтул Медет Эрзиманов чаз вирида чида лезги шииратда кьетӀен хатӀ, кьетӀен гел авай шаир хьана. Къе чун Къуба патан лезгияр хайи дидед чӀалалди икӀ къенидаказ рахунин карда кьил алайди алатай виш йисан 60 лагьай йисара Забит Ризванова квахьна физвай и чӀалал чан эцигна, чан хкун я. Алатай йисан эхирда Манкъулидхуьре кьее фейи Абдуллагьан юбилейдин мярекатдал зи рикӀин гъал юзурай са кардикай лугьуз кӀанзава заз, инал алай ксарикай азимбур а межлисда авай. Мектебдин аялри экъечӀна, шиирар лугьудайла, кьасухдай хьиз чеб дегь чӀаварин хайи чӀалан ял квай нугъатдалди икӀ къелемдиз ганай. Забит Ризванован тӀварцӀелай мектебдин гьи ятӀа синифда кӀелзавай аял. КӀвенкӀве гъалатӀ хьиз аквазвай Забитан тӀварцӀелай гафуни зун кьуна. Сад-садан гуьгъуьна са цӀиргъ аялри и гаф гьа икӀ тикрарунив, са гьихьтин ятӀани чӀехи къуватди чаз къенин юкъуз чун Забитан мецелай рахазвайди, белкини чи гьар садан къене, гьар садан рикӀяй са Забит рахазвайди аянарна жеди. Зи вилерикай 35 йис вилик гьа сегьнеда, гьа тав сиве-сивди шаиррив руьгь квай ксарив ацӀанвай Забит Ризванован мярекат герегъна. А чӀавуз халкьдин кьегьал рухвайри кӀватӀ хьана, хуьруьн мектеб Забит Ризванован тӀварцӀихъ акалун къейдзавай. За а межлисдал кӀвенкӀве Забитан илгьам авай шаир, гуьгъуьналлаз жува Забитаз бахшна кхьенвай шиир кӀелнай. А шиирдин эхиримжи кьве куплет къенидалди зи рикӀел алама. Шаир, вуна хиялармир, ви рекьер чаз нурлу я. Шиир кхьиз, мани лугьуз, чи жергеяр гурлу я. Шагьдагъдилай экуь къамат, дуьньяяр кьван кӀани я чаз. Гьазур я чун ви юбилейдиз шиирарни манияр гваз. Им са гъвечӀи 10 йисавай руш аялдин рикӀин ван тир. Шаирдин уьмуьрдин юлдаш Гуьлбану халади атана и береда зи кьилиз са темен гана, заз са сурал эцигиз тухузвай чуькверикай са лацу чуькни багъишнай. Заз ван хьайивал, и мукьвара мад гьа мярекатдал кьил кутур кар давамариз са межлис хъижервал я. Кьиле вичихъ зурба алакьунар, чӀугварвилин вини дережадин чирвилер авай чи сейли чӀугвар Сейфединан стха Нежмедин муаллим аваз, Забит Ризванован экуь къаматдал яру къванцив чан хканва. Адан тимтал гьазурна, накь Бакудай хайи КцӀариз агакьарнава. РикӀ кӀана къуьн кутур ксариз баркалла къвезва, абуру Забит Ризванован тӀвар хуьруьн юкьван мектебдиз гун гьукуматдин ихтиярдалди тестикьариз туна. Чаз, аялриз, а чӀавуз и кар ихтияр галачиз, гьакӀ рикӀ алай ксари авунвайди хабарни тушир. Сад-кьве муаллимди дафтардин винел пад кхьидайла, цӀарара гьакьзавачтӀа, Забитан тӀвар кхьин са кьван важиб туш лугьудай. Анжах за гафар сад-садан кӀула агудна кхьена, 90 кӀаникай карандашдин са цӀарни алава хъувуна гьадаз, Забит Ризванан тӀварунихъ галай гафар са чӀехи дамахдив кхьидай. И дамахди зун Забит муаллимдин мурадрив агудна. 2009 лагьай йисуз Бакуда Чирагъ журналдиз сад лагьай тилит чап хьайила, редакциядиз 10-ралди чарар атанай. Абурукай сад гьакъисагъвилив са шумуд марка алкӀурна, печатарни янавай, чи сейли кхьирай Гьаким Къурбана чар тир, садни чи къени шаир Сажидин Саидгьасанова чар. Гьаким Къурбана чаз хийир-дуьа гана, вичи тупӀалай авунвай азим цӀийи кхьинар агакьарнавай. Сажидин муаллимди вичин ихтилат гьайиф и югъ Забитаз акунач. АкунайтӀа, ам хвешили шедай жеди лагьана авалнавай. Ада вичин гаф икӀ тамамарнавай: са чӀавуз мектебра лезги чӀалан тарсар гун патал женг тухвай са уьлкведа Чирагъ хьтин лезги литературадин журнал акъатзава. Баркалла квез, куьн а касдин зегьметдив кьадайбур хьана. Чна а чар авайвал журналдин 2011 лагьай йисан 12 лагьай тилитда Забит муаллимдин 85 лагьай йисан юбилейдиз талукьарнавай кхьинрихъ галаз чапни авунай. Забит Ризванован тӀвар кьурла, заз чи камалэгьлияр кӀвачел къарагъиз акуна. Жув Дагъустандиз кӀелез фейила, чузурдаз Макъуд хуьре я лагьайла, пел ахъайна, гьа, Забитан хуьре яни лугьудай. За а чӀавуз и касдин тӀвар халкьдив, элдив сад вине авайди кьатӀанай. Ада вичи кхьенва: ТӀвар хкетра, тӀвар мисалра, тӀвар манийра гьатай инсан, валай бахтуд аватӀа жал, рикӀ эл патал падай инсан. Эхь, къе лезги халкь вун хьтин кьегьал хва авайвиляй бахтлу я, шаир. Йикъавай кьаз, йисавай саз ви мурадар сад-сад кьилиз акъатзава. РикӀ элдик кузвай ксарин сан югъ-къандавай пара жезва. Къе ви мурад тир гьукуматдин къаюмвилик кваз лезги радиоди хайи чӀалан ван рахазва Баку гафаралди къецепатан уьлквейризни вини гьавада аваз агакьарзава. Вуна кӀвенкӀве гьатна кӀватӀай Шарвили эпос халкьдин сувариз элкъвенва. Лезгидалди кьилди ксари интернетдин чинра телевизиядин каналар, сайтар, виртуал кимар, лезги манийрин архивар арадал гъанва. КьуртӀа халкьдик, чӀалак рикӀ кузвай, и рекье датӀана женг тухузвай абурук гьар садак Забит муаллимдин рикӀин цӀукай са цӀелхем ква лугьуз жеда. Къенин юкъуз Забит муаллимдин уьмуьрдин са йикъак квачир, адан хъен гатаз алахъзавай ксариз заз лугьуз кӀанзава: текена чахъ а йисариз чка-чкайрал Хачмаза, Къубада, Кьвепеледа, Нухада, Угъузда, Исмаилда гьа Забит хьтин кьегьалар кӀандай, чӀал квахьуникай, тӀал квахьуникай хуьдай ксар. Гьайиф. Анжах абур Аллагьди кьериз цӀаруз халкьда, якъин пара такурай лугьузва, къадир хьурай, къимет эциграй лугьуз. Санлай уьмуьрай 66 йисакай 40 йис хайи чӀалан, халкьдиз тагьзиб чӀугуниз бахш авур шаирди алай аямда кьилди институтри, вишералди кӀвалахдар ийидай крар вичин куьруь са инсандин уьмуьрда кьилиз акъудна. Вири и крарилай гъейри ада вичин уьмуьрда са сая инсандин дерди-гьални гьакъарна, аялвал Ватандин ЧӀехи дяведин йисара гьатай. ГъвечӀизамаз етим амукьна. Вичелай гъвечӀи кьве стхадинни вахан къайгъуяр хиве гьатай, вич аскервилиз фидайла стха эрзиманал аманат тур, вах Айнеседини зулманай квахьай Суракьди рекьидалди вил рекье тур дидар, са хизанди кьил хьиз бубавилин къайгъуяр, са хуьруьнви хьиз элди къене хьун, жавабдар къуллугъар тафаватдалди кьилиз акъудун адан халис инсанвилин къилихар хьана. Зун ахъая зи рагарин синерал, ацукьда зун лекь ацукьдай жуьреда лугьудай шаирдиз дуст Алирзади: Зи дуст Забит, вучиз а хвар атӀана, атанва мад Самурдин циз килигиз лугьуна, авай сир кьатӀун патал заз чиз артухан гафар герек авач. Хайи чӀалал шиир кӀела манила, а манийри вун дуьньядиз машгьурда. Лагьана экуь пакамадиз эвер гузва чаз Забит Ризванова туькӀуьрунри. Душман хьана зун зулум-зиллетдин, азадвилин рехъ жагъурун патал, шаир хьана зун гъвечӀи миллетдин, адан чӀехивал къалурун патал. Лагьай шаирди цӀирнавай мурадар я чун. Чи гьар садан хиве бубадин веси хьиз ада кутур рехъ давамарун ава. И рекье чахъ агалкьунар хьурай. Сагърай. Пара кьван сагърай, Гуьлбестанум, гегьенш малумат гана. Са кьве гафни за илаве хъийин хьи, Забит муаллимди ирс кӀватӀнавайди тек са Нуреддин Шерифовни Кесиб Абдуллагь туш, идалай гъейри ТӀигьиржалви Эмиралидин ва Хиневи Зейнабан. Хиневи Зейнабан. Хиневи Зейнабан, ахпани за Абутагьирни Халидин. Эминеслан Гъанидин. За абуру ктабар кьилди акъудна лагьай абур къейдна. И ТӀигьиржалви Эмиралидини Эминеслан Гъанидин кьведан санални кьилди ктаб хьиз акъудна. Ам заз акунач. Заз акунач, авазва гьа ктаб. Нежет Мугьаммедруслан шиирар акъудна. Мицибур акъудиз гьанач, ну, ибур акъудна абур. Къейд хьана кӀанзава. Идалай гъейри Забит муаллимди шииррилай гъейри хъсан проза кхьенвайди. Ада кхьенвай кьве тарихи роман, Гьажи Давуд. Гьажи Давуд, садни Кьиблепатан, Самур вацӀун Кьиблепатан лугьудай кьве тарихи роман. Ихтилат яргъалди физва лугьузва лагьанач, уьруьд лагьай синифда гьеле кӀелдамаз за жи хуьруьнви Идрис муаллимдин архивда Забит муаллимди гьадаз бахшнавай вичин гъилин хатӀар, а чӀавуз са шумудра куьчардай чинар акъуддай. Гьада ганай са ихьтин А4 форматдин, журнал форматдин гъилин хатӀарин дафтар авай, Азербайжандалди лезгийрин тарих кхьенай. Гьам за жуваз са суткада къене куьчарна, вахканайда кӀелиз къачунайда алцурарна. Куьчарна гьада чи жуваз туна къени зун архивда амазман. Саламатрай, Аллагь рази хьурай. Гила чна икӀ ма, и ихтилатдилай кьулухъ, ихтилат хъсан гьал жен патакай са хъсан мани кӀанзава. Исятда жи межлисда маэстро Руслан Межмуллаев ава. Ада вичин бубади кхьенвай Забит тӀвар алай шиирдиз мани кутунва. Гьа мани къе сад лагьай сеферда чаз лугьудвал я. Гьа манидин гьам презентация ма, гьамни Забит муаллимдиз кхьенвай са мани. Салам алейкум, гьуьрметлу межлис. Камран муаллимдин пара кьван Аллагь рази хьурай. Къенин юкъуз заз эвер гана, вучиз лагьайтӀа чӀехи чи лезгийрин шаирдин юбилейдиз, вич чӀехи тарих я. Къенин юкъуз за жуван са гъвечӀи пай кутазда, гьам за жуван къене чӀехи вахт я. Аллагь рази хьурай. Маэстро, чан сагърай, пара кьван сагърай. Буюр, Гуьлтекин ханум. Гуьлтекин ханум жи ктабханайрин сетдин регьбер я. Гуьлтекин ханумди гьамиша чаз жи межлисар ин тухуниз рехъ ахъайзавайди, рехъ ахъайзавайди я. Аллагь чан сагълугъ гурай. Буюр, Гуьлтекин ханум. Чун вири саламламишзава, чухсагъул, Камран муаллим. Чна къе куьне лагьайвал, Чи Азербайжан девлет, гьелбетда ки, толерант уьлкве я. Анжах и девлетда халкьар пара ава, и халкьар анжах халкьдиз, къедкуьнецин лагьайвал, эпос яратмишна, и рикӀел гъана, ихьтин инсанар авай чӀал чирзавай, квез Аллагь куьмек хьурай. Квез чан сагъвал гурай ихьтин тедбирар ийиз, ихьтин межлисар ийиз, мярекатар кутаз, куь зегьметар пара я, чаз чизва, ина куьне гьар вацра им гьакӀан кӀвалах туш хьи, икьван инсанар вири желбна, виридаз ван вегьена, Эйваз муаллим, куьн, Кемран муаллим, квез чан сагъвал гурай. Забит муаллимдиз, Забит Ризвановаз Аллагьди регьметрай. Забит муаллимдин руша ина кӀвалахнавайди Севда ханум. Севда ханум гьизат къене гила бязи месэлайрик хъфена Дербентда яшамиш жезва ам. Адан хтулдини аялар гваз, куьрпе аялар гваз къвез хьанач якъинниз, гьадан гьина кӀвалахзамайди гьизат къене, ам хъсан тир Севда ханумни. Яни ки, чна, гьикӀ лугьун, фехр ийизва хьи, чи халкьдик ихьтин инсанар гва, чи халкь яшатмишзава. Аллагь куьмек хьурай квез, квез угъурар. Сагъул. Аллагь куьмек хьурай. Дуьз лагьайтӀа, Забит муаллим яргъалай са шумуд сефер акунатӀани, адахъ галаз таниш хьун ва мукьвалай рикӀивай ихтилатар ийиз зазни къисмет хьанач. Анжах къенин чи межлисда инал Забит муаллимдихъ галаз къуьн-къуьне крар авунвай, ацукьнавай, ихтилатарнавай Вакъиф Муьшкуьрви ала. Буюр, Вакъиф муаллим, нани жуван рикӀин гафар. Микрофон вахча. Чи Юсуф муаллимди лагьана хьи, вун вач лагьана КцӀариз. Халкьдин туькӀуьрунин кӀвал авайди лагьана флан чкада, Забит муаллим аку. Юсуф муаллим Юсуф Гьажиев я, чи Юсуф Гьажиев. Азербайжан чӀалан эдебият муаллим тир, ругуд ктабдин автор тир. Зун фена сад юкъуз. Зун фена тӀимил хьана, суьгьбетарни затӀна, ада Ядуллагь муаллимди лагьана хьи, и гада твах лагьана радиодиз. За лагьана за вуч завайди я? Гьана са шиир кӀела лагьана. За лагьана за, завай тек физ туш. Яда, вун чахъ галаз ваъ лагьана за, ваъ. ГьакӀ хьана Валигь Гьасановни, чи хуьруьнви Наруллагь муаллимдин гада, гьамни тухвана чна. КӀелна чна шиирар затӀна. Гьанлай Забит муаллимдихъ галаз зун таниш-билиш хьана. Ва Муьшкуьр къенивилин тавхана ахъаяйла чна худата, почти гьафтеда садра, вацра кьведра къвезвай тир Забит муаллимдивай меслятар къачузвай тир за. Пара харжизва. Бахтияр Вагьабзадедихъ галаз, Саттар Багьлулзадедихъ галаз адан алакъайри авай тир Забит муаллимдин. Вичин кӀвале утагъчар авунвай тир. Гьабур гатуз атайла, варцарал ксуз къарагъиз, ял ягъиз, лацу кьван хкаж жезвай тир и ксар. Бахтияр Вагьабзадедиз пара кӀанда Забит муаллимдин хатур. Гьа хатираяр адан, Ядуллагь муаллимдин, и цӀу ктабда авазва. Алирза Саидовахъ галаз, садни Жамидинахъ галаз еке юлдашвилер, дуствилер авайди я Забит муаллимди. Алирза Саидов Макьулд хуьруьз къведамаз, ада Шихзада муаллимдин кӀвализ фена, хьракай кьве афарни гъана, гьабурун суьгьбетарни авазва. Вучиз лагьайтӀа, чи чанар сагъ хьуй, Забит муаллимдиз Аллагьди регьмет авуй. Чан сагърай, Вакъиф. Гилани Забит муаллимдикай рахун патакай гаф гузва чна чи Марвар литература кӀватӀалдин регьбердиз Эйваз муаллимдиз. Буюр, Эйваз муаллим. Чан сагъ хьурай. КӀани тир мугьманар, марварвияр, Самур меденият меркездин кьиле авай рухваяр. За квез чӀехи Забитан, экуь Забитан, чаз гьар садаз кӀани Забитан цӀарарив салам гуди. Зи вичи халкь Сулейманар гайиди, инсаният заз гьамиша азиз я, квадриз тахьуй жув хайиди, цайиди, гьар са миллет дидед чӀалал виниз я. Гьа икӀ квез виридаз къенин сувар мубаракзава за. Са 10 йис вилик Дербентдин лезги театрда шаирдин 90 йисан юбилей тир. Зунни Камран муаллим, рагьмет хьуй Шагьмардан муаллим, Алам хьиз, Марвар хьиз, чун а межлисда авай, чна чи гафни лагьана, чухсагъул авуна, чаз гафни гана. Гьа чӀавуз зи рикӀяй, зи рикӀяй са лепе фена хьи, ихьтин я Къурбан хьи, чаз са экв хьурай, са тӀем хьурай хьи, чна Марварди, чна Аламди, чун Самурдин хел яз кардик галайди я, Самур меденият меркездин. Чаз КцӀарани ихьтин са аяр кӀватӀ хьун, кьиле тухудун югъ хьурай. Шукур хьуй заз, хуш я хьи, къе чун гьа югъ я. Чна Самурдин къене кӀвалахзава, Самур медениятдин КцӀара авай хел хьиз кӀвалахзава. Чна и ктабрин кӀвале, и улубрин кӀвале цӀудралди лезги шаиррин, экуь инсанрин, зиялийрин тедбирар, рикӀел хкунар, Лезги Няметан, Ядулла Шейдаеван, Байрам Селимован, гьакӀни са Шуасеф Мегьманан, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, гьакӀни цӀудралди инсандин гьикӀ чӀехи мярекатар кьиле тухвана. Чинин йис лагьайтӀа, зулалай инихъ лезги Бегьлулан 70 йис, Ашукь Нусретан кимел хьана чун вири, чун санал Манкъулид хуьре Кесиб Абдуллагьан мярекатда хьана. ГьакӀни къе чун чӀехи экуь Забит муаллимдин кимелла. Забит муаллим ахьтин инсан я хьи, ахьтин ихьтин ксарикай рахадамаз, чирдамаз, аквадамаз, жувни чӀехи жезвайди я, чунни экуь жезвайди я, чунни михьи жезвайди я. За са шиир лугьуди Забит муаллимдиз са дуьа хьиз. Шиир вични дуьа я. Дуьа гьакӀ динда ава ва шиир инсандин руьгьдин дуьа я, гьарда вичин Аллагьдив рахун, вичин Аллагьдивай кӀан хьун я. Зи кьатӀунрихъ яш галайди я сутӀил туш. КӀани вилин тӀем галайди я кьезил туш. Жув кьанавай са рикӀ я зун, са цӀил туш. Байихрани хайи чӀалан экв авай. Эминан гьал жуванди хьиз кьатӀана, Забитан тӀал даим рикӀел хкана, Нямета чӀал хуьда за уф тагана, гьалал сува рикӀин кьиле тӀвек авай. Гафарикай цӀилихиз чарара, за гьиссерин къамат твада цӀарара, Эйваз я зун яргъарани мукьвара, шииратда жуван жигъир рехъ авай. За квез виридаз, гьакӀни чӀехи Забит муаллимдиз, къе руьгь ина къекъвезвай жи ихьтин мярекатрик эцигел гьар садаз сагърай лугьудай, салам гудай. Куь чан сагъ хьурай, чаз пара хьурай ихьтин аяр, кимар, сагърай. Гьа, са шей амукьна хьи, гуьлбес бахтла тафават яз, за Забит муаллим патавай акуна, Забит муаллим патавай акун, гьам зани кхьенвайди Гуьлбес ханум. Самур газет цӀийиз акъатзавай тир, рагьмет хьуй Фируз Беделова, зав чарар гуда, ва лагьана хьи, Забит муаллимдивай фена макъала къвезвач КцӀариз хтай. Зазни кӀвал чизвач, регъуьз кичӀез чизвач, икӀ хьана. Фена зун цуь кӀвализ. Гъенел фена эверал къавал ша лугьуда, оружда. Къавал фена зазни Забит муаллим ацукьна, Аллагьди рагьметрай. ТӀваларик, къуьнерик палтун галай, карандашдив чарчел хъсан шикилар чӀугвазвай. КутӀвадин, Нажафдин, МакӀалдин, ихьтин шикилар, Иргесдин. И юлдашди, Забит муаллимди, ваз къавал ша лагьана, къавал фена зун, зун и къавал акъатна, и кьил хкажна, зунни и цӀийи шиирар акъатзавай. Кьуд лагьай, вад лагьай курсарин жаван талеба тир. Садни Забит муаллимдивай ам акъатна. Я по важ кӀуриз им атана чидини. Вучди, чӀехи шаир ятӀа къарагъ, и зазни икӀ лагьайди, икӀ, ам заз чуьр зувилла чир. Далудиз я акъатна ви? Далудиз я акъатна, и чӀа цирк хьана. Хо, акӀ зун ида чан рикӀна, яда вун муаллим жезвайди, вун шаир я, вун шаир я, за, вун гьинавайди лагьана, зани дада хьи бес, чаз ам ча лагьайди лагьана за Фируз муаллимди, макъала чна кхьенвай Самурди. Вун гьазурда хтайди яни, вун хъфизвайди яни, за зун цӀийиз хтайди лагьана за Бакуда. Хуьруьз хъфида, пака хъфиз. Ва, ва, макъале гьазур тир. Эверна дедиз, лагьана хьи, и шаирдиз рехъ хтана кишинзавайди заз са харкида ийиз тунач аз. За Забит муаллимдиз харкида тунач, хьана, Аллагьди рагьметрай. Заз са сефер акуна, заз Лезги Няметни акуна кӀанди, Ядулла Шейдаевни акуна кӀанди. Ну, къисмет хьанач. Пара сай инсан, де сай инсан. Ахпа тӀимил чӀавалай Забит муаллим рагьметдиз фена гьа сиз, Аллагьди рагьметрай. За Ризван муаллимдизни гьамиша лугьуда хьи, я стха, за си деди хьана, чи деди гъиле харкина тирвал. Деди гъиле. Чан сагърай. Аллагь рази хьурай. Хьурай. Тади къачумир. Аллагь куьмек хьурай. Инал жи межлисда къенин юкъуз Забит Ризванован тӀварунихъ галай Манкъулид хуьруьн мектебдай атанвай гъвечӀи аялар ава. Абуру шиирар гьазурнава. Заз кӀандай, гьабурухъ чна яб акалин кӀуьрни-кӀуьркӀе. Мумкинвал ава. Абуру чпи-чпин тӀварарни вучар лугьуда, шумуд синифда кӀелзава лугьуда, атурай кьван. КцӀарин Манкъулид хуьруьн Забит Ризванов мектебда кӀелзавай, вад лагьай синифда кӀелзавай Асим Асланханов Забит Ризвановдин Илгьам ва шаир шиир кӀелда. Илгьам ва шаир. Илгьам шаирдин уьмуьрдин юлдаш, рикӀин мурад я, йисарин арха. Илгьам шаирдин метлебдин сирдаш, йифин хиял я, йикъарин стха. Илгьам галачиз ишеда шаир, къведай рекье адаз дар жеда, уьмуьрдал хтай гьар йисан эхир, кьуьнерал адаз залан пар жеда. РикӀе цӀаярин ялав авачиз, кхьей манидин уьмуьр куьруь я. Рекьида шаир илгьам галачиз, илгьам шаирдин уьмуьр вири я. Забит Ризванован тӀварцӀел алай мектебдин вад лагьай синифда кӀелзавай шагирди Тарвердиева Фаина Забит Ризванован Ваз ви элдин дердер хьана сенгерар шиир кӀелда. Генгбур тир кван ви гуьгьуьлдин луварар, гзаф кьакьан ви рикӀ алай рагарни, илгьамни женг ви уьмуьрдин суварар, шиирра ви хъуьрни ава накъварни. Уьмуьр фена гьахъ паталди женгера, кӀан хьанач ваз регьятвилер уьмуьрдин, ваз ви элдин дердер хьана сенгерар, гьахъсузвал таб душманар ви гуьгьуьлдин. Забит Ризванован тӀварцӀихъ галай мектебдин ругуд лагьай синифда кӀелзавай Бекерова Алина Шагь Исмаил ТӀигьиржалвиди Амачтӏа чахъ Забит Ризван шиир лугьуда. Эхь, тежервал тар хьана заз, хажалатдин пар хьана заз, им вуч пис хабар хьана заз, амач лугьуз Забит Ризван. Элдин патал на рикӀ кана, игитвилив чи чӀал хвена, халкьдиз гзаф гьайиф хьана, амач лугьуз Забит Ризван. ТӀигьиржалви Исмаил къе, шезва суал аваз рикӀе, бес вуч хьурай халкьдин кӀвенкӀве, амачтӀа чахъ Забит Ризван. Ризванован тӀварцӀихъ галай мектебдин ругуд лагьай синифда кӀелзавай Бекерова Амина Ватандикай мани лугьуда. Къацу багъдин юкьни-юкьвал эцигнавай цӀийи мектеб, яшамиш са жуван уьлкве, вичихъ галай еке метлеб. Жуван ватан, диде ватан, дардиз амач генге рикӀе, урус, гуьржуь, лезги, авар, вири я са багъдин чуькӀвер. Чи Къусардин кьакьан дагълар килигуналди вил ацӀур туш, мад шехь хъийимир, ахъая вилер, бахтлу хьанва вун, лезги руш. Лезги ватан авадан хьуй, авадан хьуй бахтлу рикӀе, кӀани рушни, кӀани гада, къаст кӀевиз яхъ авай рикӀе. Чан сагърай. Гьа чна Забит муаллимди вичи кхьенвай Виро тӀвар алай ктаб гузва гьарда сад, и Эйваз муаллимди Ванциван. Хатижади саламар. Аха. Ай, ха, им ваз цӀепцӀи шиирар. Сагърай чи. Аллагьди хуьрай. И аялар икӀ хъсан гьазурзавай кас къенин жи межлисда авазва, ам гьар межлисда жи къвезвайди Уруж муаллим. Аллагьди ваз чан сагъвал гурай. Уруж муаллим гьакӀни Забит муаллимдин хуьруьнви я, амма акунвайди я, ацукьнавайди я, чизвайди я. Акил, Уруж муаллим, лагь жуванни жуван ихтилатар, буюр. Хатижа, за жуван хтул хьиз тухвайди Бакудиз а береда. Чан сагъ хьурай, къенин Забит муаллим хьтин са шахсиятдиз тӀварцӀиз талукьарнавай къенин мярекат, къенин сувар квез виридаз мубарак хьурай. Квез за Забит муаллимдин хайи хуьр, Макъулт хуьруьн тӀварцӀелай квез виридаз саламар. Дуьз я, шаир са хуьре, са убада, са шегьерда хьун, им са табиатдин къанун я, анжах шаир са хуьруьн жезвайди туш, са чӀавузни шаир халкьдинди я. Шаир Аллагь Таалади халкьнавайди я, халкьдин патакай, адан чӀал хуьн патакай, адан культура хуьн, амма пара авун ва дуьньядиз чирун патакай, вичин халкь чирун патакай. ГьакӀ хьайила Забит муаллим чӀехи кас я, чӀехи шахсият я. Зун Забит муаллимдин кӀвалахиди са шумуд сеферда. Заз Забит муаллимди са инсандизни ва халкьдин кӀанивилин кьакьанвал заз Забит муаллимдивай акуна. Гьакьван чи халкь пара кӀанди адаз, гьакьван чи чӀал пара кӀанди. Заз гьадавай акуна гьа береда, гьикьван чи халкь пара кӀанда. Чи манийрин адаз, заз къалурди чарар алайди, има стул ванал пад фена, гьамиша ацӀана чарар авайди. Гьана чи музыкадин деринвал ва дугулар гьикьван деринда аватӀа, адаз заз гьа фактарив лугьуди, са вагъзалу муаллимди чаз вад версия авайди лагьана. Чи чӀалан лезги версияр авайди лугьуди. ГьакӀни маса шейэр къалурди адаз ихьтин хъсан-хъсан. Инсандиз гьуьрмет, инсандиз къимет гун, инсан пара кӀан хьун, Забит муаллимдивай заз акуна гьа сад лагьай сефер. Забит муаллим икӀ ван чӀехи кас тир, ада ина са, а? Шаир хьана зун гъвечӀи миллетдин, адан чӀехивал машгьурун патал. Забит муаллимдин гафар я. Яни вуч лагьай гаф я? Миллетдин гъвечӀи, са гъвечӀи халкьдин лагьайтӀани, халкьдин гъвечӀивал, чӀехивал гьакӀа ада Ниязи Саидив тамашайтӀани чун, анжах халкьдин чӀехивал халкьдин къене акъатнавай талантлу шаирралди, алимралди я ва викӀегь ксаралди я. ГьакӀ хьайила гьикьван халкьдин арада еке шаирар хьайитӀа, дуьньядиз машгьурзавайди гьим я? Инсанар дуьньядиз, халкь машгьурзавайди гьим я? Гьа халкьдин арада акъатнавай шаирар я, гьа алимар я, гьа викӀегь ксар я. Забит муаллим гьамани, ада Забит муаллимди са ам лугьузвайди, гьа береда гъвечӀи пайгъамбар лугьузвайди. Аллагь Таалади глобал дуьньядиз еке пайгъамбарар ганва, анжах халкьдиз гъвечӀи пайгъамбарар ганва. Анжах абурун функция эйни сад я. Чи шаиррикай заз парабур акуна, стмил кьван пессимизмдиз къапулмиш хьанвай шиирар пара авайбур ва къамлу шиирар. Анжах Забит муаллим акӀ тушир. Забит муаллим гьам оптимист тир, гьамни позитив тир пара. Адан шиирарни, и ктабдани вири и шиирар кӀелдамаз, гьеле вич чӀехи дяведа хьана вад йисуз, гьакьван азиятар, гьакьван четинвилер, гьакьван стрессар ада кьабулнаватӀани, анжах вични мадни позитив тир им. Гьар югъ атайла йисарин винел, бахтуниз жуван шукурзава за. Гележег патал рагъ алай къуьнел, экуь яшайиш фикирзава за. Аку, им вич уже шукурун Аллагь Таалади гайи гьар са къуз ва и хъсан патахъ фикирун я им. Инсандиз килиг, инсандиз килиг, гъвечӀи инсандиз, вичин бахтлувал вичин гъилевай. Яни хьи, и позитив инсанди, оптимист инсанди вичи авур ошибкайрикай анжах вичин тахсир це хьтинди, вичи хъуьруьди вичин ошибкайри. Пессимист инсанди са гьамиша масадал тахсир це хьтинди. Ада икӀ на, ада икӀ на, ада икӀ на. Аслинда хьайитӀа адаз гьамиша лугьуди хьи, чаз Азербайжан девлетда гьар са шараит яратмишна, чун мультикультурал девлет я. Чаз машатар чи жуванбурукай жезвайди лугьуди тир гьамиша. Гележегдин сир чирна хъсандиз, яргъал уьмуьр экуь гъилевай. Яни гьар са инсандин вичин гъилевай. Уьмуьрдин Ахъ вуч гуьрчег я илгьамдин пери, адан муьгьуьббат рикӀе тваз кӀанда. ФитӀинна вирт хьиз яшайиш вири, цӀийи виш йисар рикӀе тваз кӀанда. Ва иман гьаятдиз адаз гьикьван хъсан умуд аватӀа кван, гьикьван хъсан ам аватӀа кван. Гуьлбес ханумди гьикьван Шаирдин поэтика, поэзиядикай, адан поэтик патарикай, уьмуьрдикай рахайтӀани, за и психологи, маневи патарикай амзавайди. И шаир халкьдиз кӀанзавайди, шаирди гьамиша оптимист хьурай инсанар ва позитивдиз эвер гун я. Къамини къам гъида, шеле шел гъида лагьай мисал авайди, хъуьре хъвер гъида лагьай. Шаирди гьикьван халкь позитивдиз даватайтӀа, гьикьван илимдиз, гьикьван оптимизмдиз даватна хьуй, халкьни гьакьван настроиться жезвай шей я адаз. ЧӀехи мурадар алахъиз дуствиликай, къуьн-къуьне аваз кӀвалахай даим. ЧӀехи мурадрай алахъай даим, дуствилер, эллер чӀалахъай даим, итимдихъ далу элкъуьриз жедин. Има дуствиликай, дуствилин муьгькемвиликай, сад-садаз даях хьунвай, кунукай кхьенвай шиир Забит муаллимди. Чанда рикӀ авай жедани, чанда рикӀ авай намуслу инсан даим алахъда эл патал жуван. Имани хьи инсанди, Забит муаллимди и намуслудикай, инсандикай, виждандикай, итимвиликай, касвиликай кхьенвай Забит муаллимди шиирар гьамиша. И Забит муаллимди са гаф авай гьамиша лугьуди ада хьи, гьар са кӀвале и китабда авай и шиирар парабур гьа гаф авайда, заз гьар кӀвале са шиир кӀандай, заз гьар кӀвале мани кӀанди. Цила ада вичин лугьун авунвай хьи, гьар хуьре лагьана и жува кхьенвай са шиирдал яб алазди, са инсан са кӀвал кӀанди лагьана гьамиша. Вучиз шиир, вучиз? Цила гьатта шиир са бязибур алатна фена кӀелна физвай хьиз къвезва. Шиир ам туш хьи, шиир сад лагьайди, Аллагьдин патай ганвай инсандиз кӀанивал я, инсандиз, халкьдиз. Инсандиз кӀанивал авачиз, халкьдиз кӀанивал авачиз шиир вични къведач хьи са чӀавузни. Шиир тербия я. Шиир кӀанивал я, шиир хизандиз, шиир ватандиз ватанпересвал я, шиир итимвал я, шиир касвал я, шиир акьул я, шиир виждан я, намус я, шиир вари. Шиир сура манидал элкъведа ман, уже им руьгь я уже. Инсандиз марагъ я уже, им дагьан пара тӀимил кьван шадвал я, рикӀин шадвал я. Заз кӀанда хьи, хайи халкьдин замандин гъиляй вичин лацу бахтар къачурай. Заз кӀанда хьи, уьлкведа гьар инсандин кӀвале майнийрал шиирал ацӀурай. Зи гъвечӀи халкь, Сулейманар гайиди, инсаният гьамиша ваз азиз я. Аку, им жи халкьдиз гузвай къимет иди, инсаният жи халкьдиз гьамиша ване хьанвай чӀал, азиз хьанвай чӀал икӀа. Квадар тавур жув хайиди цайиди, гьар са миллет диде чӀалал виниз я. Гьелбетда хьи, инсанар, месела, парабур а Назим стхадиз сифте жи Фейсбукда гьамиша, Америкада жи гьи ятӀа са алим ава, гьи ятӀа Ингилтереда алим ава, за лугьуда хьи, гьа вуч хьана сура. Эгер адакай халкьдиз, и ватандиз, девлетдиз са хийир авачтӀа, ана миллиардер хьуникай, я миллионер хьун, я алим хьуникай, чаз адакай вуч ава кьван. Гьар са инсан, гьар са инсан халкьдиз, вичин хайи халкьдиз, ватандиз, девлетдиз къуллугъналди, им са шахсиятда тарихда амукьзавайди я. ГьакӀни Забит муаллим къе уьнуьчун ама и. Хайи чӀалал шиир кӀелай манила, а мани вун дуьньядиз машгьурда. Хьи жуван чӀалал, жуван чӀал, жуван меденият хкажун, жуван культура хкажун Забит муаллимдиз гьамиша виридалай пара кӀан шей тир. Эхир кьилера Забит муаллим пара ам тир, икӀ начагъди, ктаб ханвай чида, алушна са шарфни икӀа, асма хестевални аваз, четин ятӀани, анжах мадни ада вичин халкьдин патал алахъдайди къваз тавунани. Ина кхьенва: хиял хци, фикир дерин инсандин мурад даим гележегдик фин жеда. Къуьнеллай пар хьайитӀани заланди, метлеб чанни элдин патал гун жеда. ГьакӀ рикӀивайни гьа элди вичин чан амачтӀани, мадни ада лугьузва Забит муаллим, ибур вуч я ина алакьан икьван чарар лагьайла хьи, лугьуди хьи, абур, чан хва, лагьана, чун, лагьана, гьикьван чӀехи халкь я, лагьана, чаз гьикьван еке къадим тарих ава, лагьана, анжах чаз, лагьана, жи тарих жибур кхьидин, лагьана, са касди хьанвач, лагьана. Гуьржуйри кхьенва, лагьана, гуьржуь сайягьди, арабрин сайягьди, услара, грамматика кхьени, мицидни жибуру хьанвач, лагьана, ам кхьидин кас, лагьана. Им вичи, лагьана, вичиз гьибур, лагьана, са жуьре кьил-кьил я, лагьана, вичиз кьейитӀани, лагьана, къайгъу амачир, лагьана. Дуьз я, за лугьузвач, лагьана, им бегьем тарих жеда, анжах гележег несилриз идакай са стимул хьурай, лагьана. Хтне Гуьлбес ханума тир Камран муаллимдин лагьана, амма Камран муаллим лагьай хьтин тир, бес Забит муаллим, лагьана, колхоз седри эцигай тир, лагьана. Забит муаллим гьина, колхоз седри гьина. Олег Гадецкийди лагьанвайди хьи, гьар са инсан дуьньядал къведамаз ада тайинат авайди лагьана. Забит муаллимни мадди патакай туш, ам руьгь я. Ам жи чӀал, жи меденият хуьн патахъай, жи культура ванизун патахъай Аллагьди халкьнавай са инсан колхоздин адан руфун маддият туш хьи. Ада ана сад йисуз, кьвед йисуз кӀвалахна инсан анал уже бушлукьда ава, уже инсан кьатӀизва хьи, вич бушлукьда ава, уже им вичиз Аллагьди буюрмишнавай рехъ туш. Вичин рехъ Аллагьди буюрмишнавайди халкьдин патал уьмуьр я. ГьакӀ хьайила ам хъфин кьван вичин кӀвалахал, куьне лагьайвал, халкь яратмишунрин кӀвализ, мад гьана вичин халкьдин, элдин патал вичин алахъунар давамарна. Садни лугьуда хьи, шаирар рекьидиш лугьуда. Дуьз я, и гаф лугьузва икӀ и ремзи манада, анжах халкь рекьидиш, шаир рекьидиш, гьикӀ хьайитӀа рекьидиш ама, ам нек-нек хьиз халкьдин рикӀера амукьайтӀа. Ада кхьенвай кьван шииррикай менфят къачуртӀа, ам кӀелайтӀа ва ам халкьдин рикӀе аватӀа я рекьин тийизвайди. АвачтӀа куьтягь хьана, тӀвар кьаз са касни авачтӀани. Къе гьакӀ хьайила, шукур хьурай, къе инал Камран муаллим вун кьиле аваз, мици инсан атанвайбурни вири кьиле аваз, ихьтин мярекатар тешкилзава, гьам Забит муаллимди тӀварцӀиниз тешкилнава. Ам чӀехи са инсан, чӀехи са, ада жи халкь патал авуна вуч авуртӀани, жи халкь патал алахъна вуч авуртӀани. Адаз Аллагьди рагьметрай, Забит муаллим, вун гьамиша жи рикӀера ава, рикӀера авай чӀални, не иман са субут я, чаз гьамиша са къиметлу са инсан я ам. Чан сагъ хьурай чи виридан. Чан сагърай, Уруж муаллим. Уруж муаллим Махуд хуьруьн нумаянда хьиз рахана лугьуз, ам пара раханайди я. Мицибур икьван пара рахун тавурай. Хагьиш. Гилани заз гаф гуз кӀанзава мад сеферда шиирдиз. Забит муаллимди кхьена шиирар, къе чаз инал ван хьайитӀа, чаз гьабур Элшадан ван чӀалай ван хьайитӀа, мадни хъсан жеда, вучиз лагьайтӀа Элшад жи вири межлисра шиирар вирида хъсан лугьузвай ксарикай сад я. Элшад муаллим, буюр. Ада руьгь шад я къе, шад я хьи, адан тӀварцӀал, адан мярекатдал икьван инсан алтӀуш хьанва, алтуг хьанва. Гьар сада тӀварцӀалай мад садра Аллагьди рагьмет гурай чи пайгъамбардиз, чи чӀехи касдиз. Забит муаллимдин шиирдин зариятда гъезеларни ава. Гъезел жанрда кхьенвай шиирарни ава. Заз гьабурукай сад-кьвед кӀелиз гуда, гила чна шумуд лагьайтӀа кьван кӀелда. Инал алайбуруз виридаз адан са гъезелдиз кхьенвай са макьамдикай виридаз хабар ава. Хъсан тир. Сад чаравал, садни кьиник хьаначиртӀа, вуч хъсан тир. Тахсир зуд я кӀанидан рикӀ ханачиртӀа, вуч хъсан тир. Яйлух ярдив ядгар вугун чаравилин лишан ялда. Лацу яйлух ярди пишкеш ганачиртӀа, вуч хъсан тир. Кьиляй кьилиз женг я уьмуьр. Архайинвал герекни туш. Вилик финиз акси къуват амачиртӀа, вуч хъсан тир. ТуькӀуьрзавай цӀийи дуьнья михьи рикӀер патал чина. И дуьньяда пехил рикӀер авачиртӀа, вуч хъсан тир. Забит, вуна хиялармир уьмуьрдикай икьван дерин. Жегьилвилик кьуьзуь хьунни галачиртӀа, вуч хъсан тир. Чна Бакуда Марвардин мярекат туькӀуьрдай береда КцӀарай са жегьил са руш къвезвайди чаз, вичин шиирар кӀелдай хъсан ван авай. Исятда ада Забит муаллимдин шиирар гьазурнава, Эсмира Бейбутова чи межлисда ава. Буюр, Эсмира ханум, и Забит муаллимдин шииррикай лагь, и адан вичи Элшад муаллимдин рикӀел хтун хьурай вичин жегьил вахтарни. Виридаз салам гузва, межлисдиз кӀватӀ хьанвай, ихьтин хъсан межлисар туькӀуьрзавай, чунни и межлисриз дяветзавай, куь чан сагъ хьурай. Гьар сеферда чна дяветда, зун агакьайла къвезва, агакьдавай вахтариз гуьрени уьзуьр кӀанзава заз. И мукьвара са кьве шиирди за мялидалди лагьанай, музыкадалди шиирар, гьабурукай сад лугьуз кӀанзавай. Гьинал-гьанал. Ша захъ галаз гьуьжет ая, шаирар. Ша, мугьман хьухь чи мехъерик, мелерик. Гьинал-гьанал кӀелиз жуван шиирар, рикӀин кӀусар пайзава за эллериз. Зун девирдин атир галай инсан я. Шадвилер хьиз гъамарни захъ авазва. Заз яшамиш жуван чан кьван масан я. Гьахъсузвилин рикӀяй заз гьахъ аквазва. Кимерални, рекьерални жеда зун, шад кас алай чкадал за мехъерда. Ша тагьланмаз, элдин патав къведа зун, герек чӀавуз за гьадазни эверда. Зи гафарин чӀалахъ хьухь куьн, шаирар. Къайи хьанвай рикӀерани цӀайда за. Гьинал-гьанал кӀелиз жуван шиирар, жуван элдиз бахтлувилер пайда за. Мад сад кӀелда? Эл кӀанда. Гьар цуькведик са атир ни, гьар билбилдихъ вичин мани, гьар шаирдихъ вичин шиир авайди я. Гьар игитдихъ вичин ярагъ, гьар кьегьалдихъ вичин сурагъ, гьар са элдихъ вичин шаир авайди я. Пис кӀвалахдин хьайила ван, чарад патал эцигдай чан, мелгьем инсан авайди я. Чирагъ хьтин шиир кӀанда. Гьахьтин шиир яратмишдай шаир кӀанда. КӀанда эвел. Шаирдизни шиирдизни чеб рикӀера туна чими, виш йисарив агакьардай эл кӀанда, эл. Чан сагърай, Эсмира ханум. Къенин чи межлисда композитор, манидар, маэстро жи Ашукь Адил ава, адани Забит муаллимдин гафариз кхьенвай, за вахт Фетулла Рагьимханован макьам. Вуна кхьенач, Фетулла Рагьимханова кхьенва. Фетулла Рагьимханова кхьена мани вуна исятда Аллагьдин куьмекдалди тамамарда. ГьакӀ тушни? Буюр. Гьар са инсанди вичин уьмуьрда са гел тазвайди я, гьар гьи ятӀани кӀвалахдал фаркь авач. Ва къе чун Забит муаллимдин, шаир Забит Ризванован экуьнал кӀватӀ хьанва. Аллагьди чаз чандин сагъвал гурай, Аллагьди рагьмет гурай жи шаирдиз, гьакӀни рагьметдиз фенвай жи вилик кьил галай шаир ва кхьиргардиз. Аллагьди хуьрай чун. Ва за манидалди, заз гафар акьван вижен туш, манидалди заз тамамарда. Чун чан сагърай. я булах, цӀаравай хайи булах. КӀвалди я чи авай давах я булах, цӀаравай хайи булах. КӀвалди я чи авай давах я булах, цӀаравай хайи булах. Чна чи межлис давам хъийизва. Бегьрам муаллим атанвайди Худатай, адазни Забит муаллим мукьвалай акунвайди я, танишди я, чир-хчир я, акила вичин рикӀин гафарни инал са кьвед лагьайтӀа лап хъсан я. Забит муаллим пара викӀегь инсан гьисабзава за, са завай вири халкьди, гьамни мудрик инсан гьисабзава. Фирдовсидин са гаф авайди я, лугьузва, мудрик гафунизни кьегьал кӀвалахриз кьиникь авай туш. Яни Забит муаллим гьам мудрик гафарин иеси я, гьам кьегьал крарин. Яни ам жи рикӀера гьамиша амукьирвал я, са жи рикӀера ва инлай кьулухъни несилрани. И къенин юбилей талукь яз сад лагьайди Забит муаллимдин хайибуруз тебрик ийизва. Адалай гъейри, адахъ галаз санал са яд хъванвай, са гьавадал нефес чуьнвай Манкъулид хуьруьн вириз, виридаз тебрикзава. Са гьабуруз ваъ, ам са Манкъулид хуьруьн ваъ, кьетӀен уруджлавла, ам жи вири халкьдин шаир я, жи халкьдизни тебрик хьуй ихьтин са югъ. Ам жи рикӀера гьамиша амукьирвал я ман, эсас гьадан руьгь шад хьуй. Сагърай. Микрофон гьанал алаз Жумшид муаллимдин вичин гаф къалгьун къавурай. Жумшид муаллимни Худатай атанвайди я, адазни Забит муаллимдиз галаз вичин хатираяр лугьузва. ЧӀехи Забит Ризванова 100 йис талукьди къенин мярекат тешкилнава. Абуруз пара кьван сагърай лугьузва за, Аллагьди чан сагъ авурай. 87 лагьай йисуз зун халкьдин майишатдин институт тафаватлуди куьтягьна, Худадиз кӀвалахал ракъай чӀавуз. За гьана кӀвалахиз башламишна, яз времени, вахтунив ракъанвайди я, акӀ хьана хьи, араяр акахьна затӀни амукьун хьана гьана. Гьа чӀавуз зун Бегьрам стхадихъ галаз, Вакъиф муаллимдихъ галаз, заз сура чир хьана хьи, Медет Арзуманов адан вахан гада я кьван, талиш хьанзавай инсанрихъ галаз. Гьа чӀавуз Медет муаллимди за са сефер лагьана хьи, бес лагьана, халу лагьана хесте я Забит муаллим. За лагьана хьи, вуч хесте я, лагьана хьи, хъсан туш везет. За лагьана хьи, заз ам акваз кӀанда я. Акьван чӀавалди ам заз чизвайди, аял чӀуварал икӀ чизвайди ман, яни адан ктабар, шиирар авайди кӀвале, за ина и магазинда лезги кхьирайрин, шаиррин ктабар къачуз тухуди, кӀелди, бязибурни элкъуьрди. Лезги чӀалай, азербайжан чӀалай элкъуьрди за. Заз ам акваз кӀанда я. Лагьана хьи, фин ман лагьана чун. Пака лагьана фин чун. Пака гьа юкъуз Медетдихъ галаз атана чун, сагълугъда хьуй. Атана чун фейила, ша лагьана, юлдаш акъатна ракӀарал. Лагьана хьи, гьайван, лагьана хьи, бес ша лагьана кӀвализ. Чун фейила, Музаффер Меликмамедов, Музаффер муаллим патав галай къарагъиз гьазур хьанвай. Сура чун акурди ацукьна, гьана ацукьна чун са кьадар ихтилатарна рагьметдихъ галаз. Адалай сура элкъвена хтана чун, пис хьана ман акуна везет, ахьтин шаир, а везетда акуна пис хьана чун. Хтана, хтайдалай са варз, гьич кьве варз жечир. Алатна рагьметдиз фена, Аллагьди рагьметайди. Аллагьди адаз рагьметрай, руьгь шад хьурай, мекан женнет хьурай. Абур ахьтин инсанар, ахьтин шаирар чи лезги халкьди садрани рикӀелай алуддач. Абур гьахьтинбурукай сад я. Бес, Аллагь рази хьурай. Роза ханум, гьикӀ я вун? Вуна алатай сефер гаф гайиди чаз гила Забит муаллимдин гафар манидал эцигнавай са макьам затӀ галачиз, гьа вуна лугьузвай жуьреда, жуван ванцелди. Чан сагъ хьурай. Виридаз салам лугьузва. Роза Гьажимурадова жи Бакуда авай Лезги радио редакциядин регьбер я, кӀвалахдар я. Ва къе авайди гьа муьдуьрни вич я, дикторни вич я, журналистни вич я, вири вич я, са Роза ханум я. Роза ханум, буюр. Чан сагъ хьурай. Шаир муаллим лагьай аяр текъдиматдиз гуьре. Квез виридаз саламар гузва за, салам гузва. Гьелбетда хьи, чӀехи касдин межлисдал кӀватӀ хьанвайбурни чӀехи руьгь авай, чӀехи рикӀ авай хъсан ксар я. Заз са гъвечӀи ам ава, рикӀел хкун. И Магьачкъалади чун жи иер са руш авай чаз ина, Офелия ханум. Гьаман патриот руш я, жи халкь кӀандин, чӀал кӀандин кӀвалахзавай. Гьада галаз семинар эцигдайди я чун Магьачкъалада. ГьакӀ я, руш я, Камалатдин лугьуз. Сура, гьар сефер чун фидамаз, ана центральный куьчейрикай садан вилик, чидач ам вуч дарамат ятӀа, адан вилик, Забит, за гьим лугьузвайди, Расул Гамзатова, Гьамзатова, амма гуьмбет ала. Гьадан вилик авай кваз зи рикӀяй, хош пехилвал физвай ма, гьа? Магьачкъалада. Сура зи рикӀяй са хош пехилвал физвай хьи, за лугьузва хьи, и пата гьа СтӀал Сулейманазни эцигнава, Расул Гьамзатоваз, яни хидметнавай, къуллугънавай ксариз эцигнава. Бес жи пата яраб са гуьмбет хьайитӀани жеда жи чӀехи Забит муаллимдиз ма. Гила шукур хьурай, ксари куьне кӀвалахна, виридан чан сагъ хьурай, Нежмедин муаллимди, Вакъиф муаллим, Суьк Гьамран муаллим, Эйваз муаллимди. Ни кӀвалахнатӀа, ни зегьмет чӀугуна Уруж муаллимди. Виридан сура, гьадахьтин гила адаз гуьмбет жеда лагьайди зи рикӀиз регьят хьана. Гьим я Сабир муаллим, гьа, пулин такьатрин куьмекнавайбурун чанарни сагъ хьурай, гьадаз гуьж гайи кӀвалах, Самай муаллимди чан сагъ хьурай, цила мектеб директор я, гьада ижазани кӀанзавайди ма. ГьакӀ хьана, Эльза ханумдизни Мукьвара Ибрагьимовадиз анал гуьмбет эцигнава, пара хъсан крар я, квез агалкьунар хьурай. Гила зани завай жедайвал са ван авачир манидар я, гьамиша лугьузвайди хьи, зун ванчихъ кӀвалахзавач, зани гила лугьун, зун ванчихъ аяр кӀвалахзавач. Хъсан лугьун тавуртӀа башламиш. И Забит муаллимди са мани ава, им садани лугьузвач. Гила за лугьун, белки рикӀел аламукьда мисибурун. Зун яргъара авай чӀавуз ваз чаради кӀан хьанани, зун яргъара авай чӀавуз ваз чаради кӀан хьанани, тахьайтӀа ваз закай маса пис ихтилат ван хьанани, тахьайтӀа ваз закай маса пис ихтилат ван хьанани. Тариф за ви ийидачир, вун зи рикӀи кьуначиртӀа, муьгьуьббатдин ялавра зун, руш вуна тун туначиртӀа. Тариф за ви ийидачир, вун зи рикӀи кьуначиртӀа, муьгьуьббатдин ялавра гур, руш вуна зун туначиртӀа. Ихтияр вид, меслягьат вид я гьелбетда кӀани дилбер. Ихтияр вид, меслягьат вид я гьелбетда кӀани дилбер. Вун паталди фикирзава за гьелбетда кӀани дилбер. Вун паталди фикирзава за гьелбетда кӀани дилбер. Тариф за ви ийидачир, вун зи рикӀи кьуначиртӀа, муьгьуьббатдин ялавра тур, руш вуна зун туначиртӀа. Тариф за ви ийидачир, вун зи рикӀи кьуначиртӀа, муьгьуьббатдин ялавра гур, руш вуна зун туначиртӀа. Чан сагърай, Роза ханум. Самая ханум ина авай чӀал рикӀивай, заз Самая ханум чизва. Чинда чизачир, гьакӀ атана ацукьна. Садан лугьун авун ша. Самая ханум Забит Ризванован тӀварунихъ галай Макьуд-хуьруьн мектебдин директор я, абуру чпин межлис мектебда кьиле тухванвайди я, са шумуд югъ идалай вилик кьиле тухванвайди я, сад лагьай межлис гьам хьана завай хьайитӀа. Çox sağ olun dəvətiniz üçün. Bugün birinci dəfə tədbirdə iştirak edirəm. Düzdür, belə söz ustadlardan sonra çıxış eləmək əlbəttə ki, çox çətindir. Biz qısa, lakonik, konkret danışırıq, amma siz, maşallah, söz ustadlarısınız. Bütün tədbir iştirakçıları, qonaqları, Zabit müəllimin qardaşı övladını görürəm, Azad bəyi burada. Hər birinizi salamlayıram. Bildiyiniz kimi, İmamqulu kənd tam orta ümumi təhsil məktəbi Zabit Rizvanovun adını daşıyır. Bu müəssisəyə rəhbərlik etmək həm böyük bir şərəf, həm də böyük bir məsuliyyətdir. Bugün bizim üçün, hamımız üçün bu tədbir qürur verici, əlamətdar bir tədbirdə iştirak etmək, Zabit Rizvanovun 100 ilinə həsr olunan tədbirdə iştirak etmək nəsib olmaq, bu böyük bir xoşbəxtlikdir. Hər birinizə yaradıcılıq işinizdə uğurlar arzulayıram və bizi kollektiv olaraq bu tədbirə dəvət etdiyiniz üçün, həmçinin bu tədbiri, bu möhtəşəm bir tədbiri ərsəyə gətirdiyiniz üçün təşəkkürümüzü bildiririk. Bu tədbir davamlı və uğurlu olsun. За вахъ хьайитӀа, Макьуд хуьруьн мектебдин завучдин иштиракзава ина, Шагьбаз муаллимди. Шагьбаз муаллим, са кьве гаф вунани лагь, буюр. Гила Забит муаллим ктабар я, чнани арада кӀелзавайди я. Заз са ам рикӀел хкиз кӀанзава хьи, талебатин вахтунда, мадан Дадаш бала, чун са тӀвар юлдаш хьайиди. Гьадани вичиз гъвечӀи махар кхьиди, гьикаяяр, шиирар кхьиди Дадаш балди. Дидиш ам гила гьиниз фенватӀа, ам аквазмач фадан лагь. Гила за вуч? Авач ама. Гьада кхьинар авайди, гьадазни хъсан хьтин. А Забит муаллимдин сад лагьай ктаб тӀварни Дадашан дустар я. Я, я. Гила инал варда хъсан гафар лагьанвайди гьакъинда. Забит муаллимдиз Аллагь рагьметрай. Ама абур чанар сагърай. Назир муаллимдиз рахаз кӀанзавани? КӀанзаватӀа, буюр, Назир муаллим. Ацукьна рахайтӀани жеда, Назир муаллим. Хъсан межлис тешкилнава и чӀехи касди. Анал руж рикӀел хтана, фад рахана девир, за кӀвалахзавай девирда адан тӀвар мектебдиз гайиди я. Ну, гьадалай сурани, чна гила муайян фасил ятӀани, ихьтин хъсан межлисар жезва, идалай сурани хьурай. Чухсагъул виридаз, иштиракзавайбуруз. Ибур вири кӀан хьана атанвай инсанар я. Идалай сурани пара хьурай кӀан жедайбурни. Сагърай чаз. Макьуд хуьруьн, адазни эвернавайди вучди, хуьруьн совет чӀехидазни, беледиядиз, ахпа ижра гьакимдин нумайендедиз, абур за вахт авачни вужман? Атанвач. Атана, атана абур чанар сагъ хьурай. Эльнара Ризвановани ва Забит муаллимдин руш алазва, абур чна Аллагьди рехъ гайитӀа гаф гуда. Эльнара ханум. Буюр, буюр, Эльнара ханум. Эльнара ханумди са вахтара журналда хъсан иштиракзавай тир, шиирарни кхьизвай тир, Бакуда кӀелзавайбур, талебе тирбурни пара актив тир. Сифте камарик галазва. Галазва, лап хъсан. Буюр, Эльнара ханум. Вирида салам лугьузва къе. Чна зи нубат галаз иштиракзава ина. Дуьз лагьайтӀа, университетда кӀелдайла хьтинди фад-фад иштиракзавай тир, ацукьдай тир шаиррихъ галаз, анал гаф ийидай тир, шиирар кӀелдай тир. Амма кӀвалахал фейидалай кьулухъ, аялри хьайидалай кьулухъ, цуьлуь аялар, вирсизлу какатна ихьтин, дуьз лагьайтӀа, лап пара кхьидай вахт жезвач. Гьардаз вичиз кӀандай шей, кӀвалах, вахт жезвач лагьайтӀа, фикир къвезва, анжах кхьидай вахт жезвач, а фикирни гахьзава. Фикирни гахьзава шей хьи, илгьам атана, садагъ кхьена кӀанда хьи, рикӀел алай шей ва дефтерда кхьена кӀанда хьи, пака вам кӀел хьана са давам хъжедайвал. Фадлай кхьена са шиир авай тир, чухсагъул Римма ханумдиз, и «Сифте камар» ктабда ам муаллимди акъуднава. И са шиир, Вакиф муаллимдизни чухсагъул пара кьван, и шиирар кутун иниз. Дуьз лагьайтӀа, шиирар, ихьтин са гаф ава, лама я пара куьцӀенва. Там гьазур хьанач, мадни вахт авачиз, мадни. Дуьз я жув, дуьз лагьайтӀа, са тӀимил кьван ам жув пис жезва хьи, и вахт авуна, ида кьилел ацукьна, хъсан фикир жезвач. Ну, за фикирзава хьи, гила аялар са тӀимил кьван чӀехи хьайила, а вахтни жедайди я, а фикирарни жуван тамни хъийиз жедайди я. Ктаб пара кӀелна кӀанзава, лезги чӀал кӀелна кӀанзава хьи, лезги чӀалал гафар пара хьуй, къилих гафар кутун тийидайвал. Са ихьтин са шиир авай тир, инал кӀел авунва садра, хъсан тир. Гьа шиирдиз са тӀимил кьван за жуван гафар кутунвай. Хъсан тир. Жегьилвилихъ кьуьзуьвални галачир тахьуй хъсан тир. Бубадин шиирдиз. Чиник галай ярувални гъилер цӀалцӀам амукьнайтӀа, бедендик квай ргазвай кӀвагь кумазмайтӀа хупӀ хъсан тир. Забит бубади мад лугьудай: гьар инсандиз лайихлуди рагъ хьиз михьи виждан я, дуст. Тухузвай затӀ авач вуна сал дуьньядилай. Валай кьулухъ амукьдайди авунвай ви крар я, дуст. ЧӀулавармир на жуван рикӀ, Акур-такур къене кутаз. Дуьнья вирт я, ксайла ваз аквадайди ахвар я, дуст. Пис крарив агатмир вун, писвилери тухуда вун. Яб акалмир рикӀ чӀулавриз, абуру гвайди махар я, дуст. Чухсагъул. Чан сагърай, Эльнара ханум, Аллагь рази хьурай. Чун гьафтеда садра кӀватӀ жезвайди я, вахт хьайи береда, жуваз са имкан хьайи береда, вун инженер инсан я, инженерди ваз вири кӀвалах ийиз жезвайди кӀан хьайитӀа. Башда жезвайди я, Аллагь куьмек. Чи межлисда къенин Роза ханумди лагьана, Офелия Яхулова лагьана, зун ракӀалай алатнавайди, къведа береда аквада заз, ахпа ракӀалай алатна, кьулухъ чуьнуьх хьана аквазва лугьуз. Офелия ханумди Бакуда Уфукь Эс лагьана са тешкилатда лезги секциядин кьиле акъвазнавай, абуру лезги чӀал вилик тухун патакай са хейлин кӀвалахар авунва, ктабарни чапнава, фольклорни кӀватӀнава, ахпа гьакӀни Библия лезги чӀалал элкъуьрунин процессдани иштиракзава. Офелия ханум, буюр. Зунни пара хьун шад я, шумуд йисар алатайтӀани, зун рикӀелай садрахъ алатдач хьи, куь вири жи са шумуд офис авай тир Бакуда. Квез чка тахьай береда чак лугьуз чаз са чӀехиди авай тир Америкада. Ада гьамиша лугьузвай тир: Офелия, къуй атурай жи офисдиз. Къуй жи офисда кӀватӀ хьурай. Зи лагьайтӀа жи кӀвалахни чӀалиникай я. Гьабурни чӀалал алахъзавайбур я, къуй и хъсан мярекатар жи офисда хьурай. ГьакӀ хьана зунни шад жезва хьи, и Эйваз муаллимди куьне клипар, ихьтин видеояр дуьзрайла, ана жи офисдин цлар аквазва, стулар аквазва, гьа береяр заз пара кьили гьикӀ, кьетӀенбур я, кьетӀенбур я. Ана Римма баха, Вакъиф муаллим, Оруж дахани атанвайди жи са шумуд семинардиз. Жавид муаллим чахъ галаз кӀвалахнавайди я. ГьакӀ хьана инава пара инсанар заз чизвайбур я. Ва 2017 лагьай йисуз, им жи ахиримжи календарь тир чна акъудзавай, чаз лагьана хьи, проект агал жезва. Чна ихьтин са календарь авуна. И календарни чна лезги халкьдин эдебиятдизни хару сенятдиз бахш авунвай и йикъарганда чи сейли чугваррини ва зарийрин эсеррикай менфят къачунва. Чна умуд ийизва хьи, арадал акъуднавай алай йисан йикъарган куь рикӀе ацукьдайди жеда. Им ахиримжиди хьана, яни идалай сура чна акъуднач. И за Розадихъ галаз гьамиша меслятиз кӀвалах ийизвай тир. Ци лагьайтӀа, заз адаз хьиз, завай са институтдани кӀелиз хьанач, яни ада кӀелна. Амма зи рикӀе лезги, вуч лагьай тир, лезги чӀалан цӀай авай тир лугьуз, зун и проектдиз атана. Яни за са институтни куьтягьнавач. Зи диде чпирдилай я. Гьамиша зазни лугьузвайди я, вун Эйваз муаллимдин мукьвабурукай тушни, вун ихьтин киркил чин алай руш я. Ма заз вун лагьана, зун гьабурун мукьвабурукай я. ГьакӀ хьана, сад лагьай, аку, сад лагьай шиир, сад лагьай. Чна Ризванова шиир эцигна, чна эл кӀанда. Им зун виридалай пара кӀанзавай шииррикай я. Заз им кӀелиз кӀанзавай тир, но къе бахади уже кӀелна, так что квез виридаз Аллагьди хийир-дуьа гурай. Зун тек эл кӀанда. Гьар цуькведик са атирни, гьар билбилдихъ вичин мани, гьар шаирдихъ вичин шиир авайди я. Гьар игитдихъ вичин яракь, гьар кьегьалдихъ вичин суракь, гьар са элдихъ вичин шаир авайди я. Пис кӀвалахдин хьайила ван, чарад патал эцигдай чан, мелгьем инсан авайди я. Чирагъ хьтин шиир кӀанда, гьахьтин шиир яратмишдай шаир кӀанда. КӀанда эвел шаирдизни, шиирдизни, чеб рикӀера туна чими, виш йисарив агакьардай эл кӀанда, эл. Кьил кутада, зун тек туш, Рашад стха инал ала, ам хьиляй я, гьадан юлдаш Айгуьн, гьабурузни за эвернавайди я. Ци лагьайтӀа жи ктабар акъатайла лезгидал, за сад лагьайди гьабуруз гузвайди хьи, кӀелрай, килиграй, татугайвилер авани, авачни, чӀал гьикӀ я. Садни Ханлар стха, гьамани куьн хуьре тир? Кчанла. Абурни жи чӀал кӀанзавайбурукай я, чӀал вилик кутазвайбурукай я, гьакӀ хьана. Пара кьван сагърай, Аллагь рази хьурай. Заз ина тамашал гьа патахъ жи Самурдин идараятдин уьзви, Сувар ансамблдин регьбер Завир Нежефовни акуна. Завир, вун атурай, рагъ атурай. Чан сагърай виридан, Офелия ханум, сагърай. За и межлис туькӀуьрдалди вилик са хейлин инсанриз, зенгериз даветар авуна ва хабарар кьуна, меслятар къачуна. ГьакӀни за зенгна жи лезги театрдин директордиз, Фаикь муаллимдиз, Къардашеваз, вучиз лагьайтӀа гьада кхьенвай са хейлин манияр Забит муаллимдин гафариз кхьенвайди я. За гьахьтин са мани абуруз кхьенвай Забит муаллимди авани цуь репертуарда лагьайла, вичи лагьана, жегьил гадар акъудна лагьана са Рафаэл Гьажиев. Атанван Рафаэл Гьажиева квез лагьана Къайи булах мани лугьуда лагьана. За лагьана, буюр, атурай лагьана за. Фаикь Къардашеван макьам, гафар Забит Ризванован, Къайи булах. Рафаэл, чан сагърай, за Фаикь муаллимдиз лугьуда, вун театрдиз кьабулрай лагьана. Ви ван пара хъсанвай, рикӀивай хъсанвани ви. Зи рикӀел и мани лагьайла жуван талебе вахтар хтана. Рагьмет хьуй, амма регьбер лугьуз тир мани. Рубабе Байрамбекова, Къайи булахдин девирдин абурукай. Да, да, да. Сагърай. Пара хъсан я. Аллагь куьмек хьурай ваз. Сагърай. Къенин жи межлисда Забит муаллимдихъ галаз къуьн-къуьне хьанвай чӀехи Къудрат Велиханован гада Дарвин Велиханов ава. Дарвин Велиханов Забит муаллим вичин чизвайди я, ахпани хьизда вичизни вичин рикӀин гафар ава лугьудай. Дарвин муаллим, буюр, гаф вид я. Играми тир къе чи чӀехи шаир Забит Ризванован 100 йис тамам хьунал алакъадар яз кваз хьанвай ихтилатчияр, квез виридаз салам хьурай. Забит халу, завай Забит халудиз халу лагьайтӀани чида. Завай ва виридавай, вучиз лагьайтӀа Ам чалай яшдиз виридалай чӀехи, лезги халкьдин са адет авайди, жувалай яшдиз тафават авай инсандиз чӀехи халу лугьудайди. Ам чаз виридаз халу я. Ам чаз шаир я, чӀехи шаир я ам чаз. Ам чаз муаллим я. Анжах заз са шансни ава артух хьи адаз ими лугьудай, вучиз лагьайтӀа ам зи бубадихъ галаз стха хьиз акахьнавай са шаир тир. Зи буба Къудрат Велихановахъ галаз санал къвез КцӀариз совет вахтунда кӀватӀал лагьана Камран муаллимди хъуьтӀуьн рекьиз авунай. АватӀа абур кӀватӀзавайди вацра са сеферда Забит муаллим, Лезги Нямет, Ядулла Шейдаев, гьа за гьана девирдин чан Максим стха заз чиз, гьамани авайди, анжах зун аял тир. Зи буба хуьруьз хтайла, ада заз ихтилатардай Забит Ризвановакай, Лезги Няметакай ихтилатардай, чан хва, вуч хьана, чна вуч ихтилатарна лагьайла, амма валагьайла, гьахьтин ихтилатар ада заз. Абуру атана чпин са вацра са сеферда чпин дерт гьалавуна, чпин шиирар кӀелна, чпин рикӀер бушарна физвай инсанар тир. Гьа за гьана чаз адакай хьанва Марвар. Чун санал жез. Забит халу заз зи уьмуьрда тек са сефер акунвай инсан я. Гьамани чи и Нариман Нариманован тӀварни галаз паркуна, зун гьа вахтунда и цӀийиз чи меденият кӀвализ кӀвалахал кьабул хьанвай вахт тир, за галаз са гадад кӀвалахзавай тир, чун и паркинай фидайла, чун кьвед, и за галай гадади: «Салам алейкум, Забит халу», — лагьана. Заз ам чидай тушир. Забит халу заз акунвай инсан тушир, зун жегьил тир, лап жегьил. «Алейк салам, чан халудин», — лагьана. «Вучарзава, Забит халу?» — лагьана жузуна и гадади. «Хъсан я, чан халудин», — лагьана. Ахпа куьн хьтин акьуллу гадайрик акурла, мадни хъсан хьана зун лагьана. Ахпа са кьвед-пуд кам чна вилик къачунвай, зи сифетдизни хъвер атана, и зи патав гададин сифетдизни хъвер атана. «Яда, Эскер», — лагьана. За галай гададин тӀвар Эскер тир. Ина пара вуч чизвайди ман, далдам ядай тир, Дунгалтурда. Акъваз кван, атана вилик лагьана, а ви галай гадани вун хьтин акьуллуди яни лагьана. Ада лагьана, Забит халу, ам залан акьуллуди я лагьана. Ам ви галаз кӀвалахзавайди ви дуст яни, вуж я лагьана. Ам КцӀарай туш лагьана, ам хуьряй я лагьана, гьи хуьряй лагьана. Лагьана Кьилегьтла. Агьа, лагьана, зи дуст, зи къелем юлдаш Къудратан хуьряй я лагьана. За галаз хадуз зун гьада гада я лагьана зи. Лагьайди къуьнел гъил вегьена зи. Яда, вун ихтилатар гвай инсандиз ухшар я лагьана. Иншаллагь лагьана, патав са скамейка гваз гьанал ацукьна чун. Ада ихтилатарна, за яб гана. Ада ихтилатарна, за яб гана. Памбакьди яд жугъудай хьиз, кьуран накьвади, хъиткьер акъатнавай накьвади яд жугъудай хьиз, ада ихтилатар зи танди, зи руьгьди гьакӀ жугъузвай. Гьакьван заз ада галаз ихтилатар авур 1 сят 5 минутдай хьана заз. Заз а югъ неяй хьана кӀанзавачир, ада ийизвай ихтилатриз за хъсан марагъдалди заз яб гузвай. Ада вуч ихтилатарна заз? Ватандикай, инсандикай, нефсер чӀехи инсанрикай, рухур буш яз нефсер тух инсанрикай, гъейратдикай, намусдикай ихтилатар авуна ада заз. За ада и авунвай 1 сятдин ихтилат, 1 сят ихтилатдай вахт инал авай туш, за ам са ирид куплетдин шиирда кӀватӀна кхьенва. Анжах пара куьруьз кхьенва им за 1 сятдин ихтилат. ИкӀ кхьенва заз. Зи уьмуьрда тек са сефер Забит халу акурди заз, цӀиргъинаваз камаллу тир ихтилатар авурди заз. Дуьньяда гьахъсузвилерикай раханай ам хъел галазди. Шаир хьунин кьисметдикай раханай ам шел галазди. Раханай ам ватандикай, чи халкьдикай, миллетдикай, намусдикай, гъейратдикай. Шаир я лугьуз къе вичи чӀугвазвай зиллетдикай. Гьава чими барк серин тир. Ацукьна чун кьвед дерт гьализ, секин хьанвай билбиларни чи гафарихъ я вакализ. Ялна вичел кьуна зи гъил, мад вун сагърай лагьанай заз, ихтилатрихъ галамаз вил, къакъатнай ам завай яргъаз. ЧӀехи шаир, на лугьумир, къе вун чавай чара хьанва. Ви къелемдал рикӀ алайбур югъ-къвендавай пара хьанва. Лезги халкьдин стулрал къе ви ктабар хара хьанва. Забит халу, вазни чаз хьиз къене гьа югъ сувар ятӀа, къе ви 100 йис тамам хьанва, ви руьгьдизни хабар ятӀа. И шиирди за адан, и шиир за чи чӀехи шаир Забит халудин руьгьдиз бахшзава. Чи чӀехи шаирдиз Аллагьди рагьметрай, адан суруз нур гурай, я Аллагь. Чан сагърай. Ви тӀвар кьурла, чӀур жезва гьал. Яргъал физва туькьуьл хиял. Чи арада и чаравал хьаначиртӀа, вуч хъсан тир. Муьгъуьн тар яз тамун къене, гьикӀ гьахьна вун сурун къене, уьмуьр дердин, гъамун къене феначиртӀа, вуч хъсан тир. Чи пайгъамбар, чирагъ, чан вун, чи хайиди, чи бег, хан вун, сад гъуцарин кӀвале къван вун, ганачиртӀа, вуч хъсан тир. Чилни цавни хьана ваз дар, нивай жедай на авур кар. Пак мурадри гайи азабар ганачиртӀа, вуч хъсан тир. Чаз чиз амач я кьуьд, я гад, рикӀ дердини ийизва пад. Забит стха, Забит стха, вун икьван фад кьеначиртӀа, вуч хъсан тир. Калантар Калантарли. Гаф лугьуз кӀанзавай кас авалда за тагъдим ама жув вуж ятӀа. Забит Ризванов адна риязият, физика муаллим я. Зун пара кьван шад я. ТӀвар гьикӀ жезва? Енила Асланханова. А, Енила ханум, Аллагь куьмек гурай. Зун пара кьван шад хьана хьи и межлисда иштиракна, дуьздаказ заз икьван. Бели, бели. Зун талебе вахтундани лезги адан сад лагьай, Самур жемиятдин сад лагьай ижласда за иштиракнайди я. И чӀехи инсандин сар зун къайнатади эдгъуьннавайди я, къуй адан руьгь шад хьуй. Заз икьван и шаир, и инсандин икьван чӀехивал, дуьз лагьайтӀа, валлагь, и межлисда иштиракна, заз идан икьван екевал, и халкьдиз икьван хъсанвал авунвай шаир, белки де мад Аллагьди вичи яратмишрай мад са ихьтин инсан атурай дуьньяда. Анжах заз са теклиф ава. Ша чна и шаирдиз са, адаз гьасирна са сенедли фильм чӀугун, чна куьмекда, валлагь, са гьадан руьгьдиз, икьван и лезги халкьдиз авунвай, гьамда мици шаиррин абурни са сенедли фильм чӀугуз, са поддержка ийидин, са куьмекдин. Куьн са кӀус кьван геж хьана. Аллагьдиз чухсагъул, шукур, чухсагъул, шад хьана зун, валлагь. Чухсагъул, шад хьана, гьам инал чна бес чна вахтунда лагьанайтӀа лап хъсан жеди. Зун пара шад хьана, пара шад хьана, чухсагъул, варда чан сагъ хьуй. Ихьтин чӀехи шаир, ихьтин чӀехи инсан, зи торпакьдин, зи халкьдин шаир я, зун пара шад я, квезни варда чан сагъ хьуй, инал иштиракна, пара кьван шад я. Сагърай, Енила ханум, сагърай. Чи межлисда Нежмеддин муаллим ава, чи межлисда къенин юкъуз Забит муаллимдин бюст туькӀуьрна, арадиз гъана, кьилиз акъудун паталай вилик акатнавай ксарикай сад я, вичин хуьруьнви. Нежмеддин муаллим чи чӀугвар Сейфеддин Сейфеддинован гъвечӀи стха я завай хьайитӀа. Нежмеддин стха, буюр. Цуьн турай, рагъ турай, къенин югъди тамаша гьикьван рагъ авай югъ ятӀа хъуьтӀуьн юкъуз. Значит, Аллагьди чаз рехъ ганва. Исятда жи ваха лагьайвал, са кино чӀугвазвач чна, чна уже памятник гьазурнава, чӀехи проект авайди я, квез белки жи хуьруьнвийриз акунва жеди. Жи цӀийи мектеб гуьзлемишзава чна гьам эцигуниз. Уже къагъана чкадал алазва памятник, вири гьазур я, бронзадикай авунвайди я. Вот. И кинодин гьазурлерни аквазва чна, пуларни кӀватӀна, мадни пуларни герек я. Зур сятдин муаллим ва зур сятдин инсан туш им, чӀехи кино чӀугуна кӀанзавайди я. Белки зун Дагъустандиз хъфена гьанавай Забит муаллим чизвай инсанар, гьадахъ галаз кӀвалахнавай инсанар, гьабурувай интервью къачуна, гьабурни подключать авуна вири чӀехи са, чаз историядиз, тарихдиз туна кӀанзавай шейэр я. Чаз куьмек гунвай инсанар ава памятник дуьзарна, Сабир халу, пара кьван чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз. Значит, къе адавай къвез хьанвач, зун адахъ галаз луькӀуьна хъуьнехъ, адаз исятда мероприятияр авай. Лап чӀехи куьмекар ганва гьада, мадни куьмекар гурвални я. И инал атанвай инсанриз пара кьван сагърай. Жи хуьрегъ атанвайбур бязи инсанар я, виридаз хабарни хьанвачир. И мероприятияр чна са инал Марвардихъ галаз куьтягьзавай туш, чна чӀехи мероприятияр тухурвал я. Значит, наверно, гатуз чна лап чӀехи са шей, са достойный, Забит муаллимдиз достойный са вечерни ийида. Тамашин ман, Аллагьди рехъ гайитӀа. Чухсагъул квез. Сагърай. Жи межлис яваш-яваш атана вичин эхирдиз агакьзава, завай хьайитӀа, Зиятха муаллим гьазур хьана атанвайди я, ада кьве гафуниз яб хгун чна, ахпани гьизда чна тамаша кван, мад низ вуч гаф аматӀа лугьун хъийида. Зиятха муаллим, ам я, вучтин, эдебият муаллим я, КцӀара мектебда, вутӀа лезги чӀалан эдебиятдал машгъул жезвай инсан я. Эгер вичин винел алахъна хьуй, адакай хъсан критикни жедайди я. Гьеле хьанвач. Гьеле хьанвач. Чан сагъ хьуй, Камран, атанвайбуруз, за виридаз чан сагъвал тӀалабзава, Забит Ризванан экуьнал кӀватӀ хьанвайбуруз суьнуьт хьурай, рагъ хьурай лугьузва. За жува жуван хушбахт са инсан гьисаб кьазва, вучиз лагьайтӀа Забит Ризвановаз за жува суфадал фу гъана, кьел гъана, къуллугъна са инсан я зун. Забит Ризванов Къаратпур мектебдиз юхламариз къведай тир вахт-вахтунда, чӀавуз зи бубани мектеб директор тир. Са йикъарилай са юкъуз хтана, бубади лагьана хьи, чан хва, лагьана, хъвач лагьана кӀвализ, лагьана, тӀуьна хъунар гьазур я. Вучиз ятӀани юхламаяр куьтягь хьана затӀни мектеб бадай хкведамаз кӀвализ гъизвайди я бубади. Забит Ризванов лагьана хьи, я Рзан муаллим, лагьана, вуч са, лагьана, кӀвализ хъфена, лагьана, икьван хъсан тебиат авай чкадал гъана рухни, лагьана, са девирдик ацукьна гьина са кӀар фу тӀуьна хъфида чун. Эхир гъана за, подушкаяр гъана, хъуьчӀ гана, рухвайбур гъана затӀна, ибуру фу затӀ недамаз зун физ къвезва эхир къуллугъиз. Чан хва, лагьана зи бубади, Аллагь рагьмет гьада, вирида къейибуруз Аллагь рагьмет гьа. Ваз и кас чидани, лагьана ман, за ваз чидач ман. Бес, лагьана, им жи чӀехи шаир, лагьана, Забит Ризван я. Заз гьанал таниш хьайиди. ГьакӀни заз и Нариман Паркан са кьвед-пуд сефер акун, суьгьбетар авуна за. Гьадакай за Самур газетдин чинра Зун ватандин хва я уьтквем са чин ацӀай са макъале, адан шиирриз, адан кхьенвай шиир ва фикирриз, жуван фикирарни илаве хъувуна са макъале чап хьурай. Ахпа Къизил Къусар газетда за Зун ватандин хва я уьтквем кӀвенкӀве Къизил Къусарда ракъурнавай тир за, ам Видади Севзиханова ам рубрика хьиз кутуна юбилейдиз. Ахпа зи макъаледа Ватан кӀвал я, халкьдин хизан я лагьана са макъалени акъудна. Завай и жедин зи шаирдиз ихьтин са вуч ятӀани алакьунар авуна, за жуван фикир лагьана инсан я. Забит Ризванов, советрин вахтунда а чӀавуз гъвечӀи халкьар ассимиляциядиз алахъзавай тир. Абурукай садни ассимиляция жезвай халкьарикай лезги халкь тир. Амма вич са лекь хьиз акъвазна, лавурар ахъайна советдин идеологиядиз, советдин политикадиз акси акъатнавай ватандин уьтквем са хва хьанвайди я. Гьахьтин рухваяр Лезги Няметни хьанва, Асим Мегьманни хьанвайди я, Байрам Селимов хьанвайди я, ада вичин къерехда авай инсанарни гьахьтин викӀегь рухваяр тир. Гьам гьахьтин са викӀегь хва хьанвайди я. Забит Ризванов авунвай кӀвалахар арада театрдиз авунва, жи топонимикадиз аид, ономастикадиз аид, жи мифологиядиз аид, ада авунвай гьар са кӀвалах чна гьизатна кьатӀанатӀа икӀа. Адаз вахт хьанвач, ада гьар са декьикьа, гьар са сагьат лезги халкьдин проблемриз вичи вич амма къурбан гана инсан я. Са йикъарилай са юкъуз Нариманов Паркина, гьадахъ галаз вичи галаз, кӀватӀар авай са инсан тӀвар кьазва за гила, чеб лагьана, кьуьзуь вахтар лагьана, и физ-физ рахазва лагьана, вичин дедиз хайи югъ я лагьана къе Забит Ризванова. Бес лагьана, за икьван лагьана, я шаир лагьана вичин дустуниз ман, за икьван лезги халкьдиз лагьана, кӀвалахар авун лагьана, къе зи лагьана хайи югъ я лагьана, садавайни, са лезги халкьдин са нумайндедавайни лагьана, къенин гьа югъ вичин тебрик хьанвач лагьана, и садни кьван шикаятчи яз ихьтин суьгьбетар авуна. И са гьала маса кӀвалах я хьи, Камран ма, и чӀехи инсанриз, чӀехи рессамриз, чӀехи и кӀвалахар ийизвай инсанриз вичин сагъ береда, сагъ береда къимет чизвач. Ам рагьметдиз фейидалай кьулухъ адан къимет хкаж жезва. Забит Ризвановни, чӀехи са шаир, чӀехи са прозаик хьиз, чӀехи драматург хьиз, чӀехи са викӀегь лезги кас хьиз къенин гьа къимет адан хкаж хьанва. Вич рагьметдиз фейидалай кьулухъ ада вичелай са мектеб тунва, чун гьа мектебдин рехъ давамарзавай инсанар я. Квез за виридаз чандин сагъвал тӀалабзава. Къе атанва Забит Ризванова, руш Китаб муаллимдал, адан юлдашдал, хтулдазва, хтулдиз дерс ганазва, Китаб муаллимдихъ галаз къуьн-къуьне туна чна гьамиша суьгьбетриз Забит муаллимдикай ихьтин ихтилатар авунвайди я. Аллагьди квезни куьмек хьурай, квезни чан сагъвал тӀалабзава. А викӀегь касдин хатур чаз виридаз кӀанзава, инлай кьулухъни кӀан жеда. Аллагь куьмек хьуй квез. За мадни гила хабар кьан хъийизва, жи атана, межлисдиз атанвайбурукай, рикӀе вуч ятӀа гаф лугьуз кӀанз, рикӀе гаф амайбур аватӀа, буюр, за гаф гузва. Себизуллагь муаллим, лагь кван. Квез виридаз и жуван хийир хьурай. И дуьньяда гьарда вичин гел тазва. Сада вацра хьиз, ракъини хьиз нур гузва. Са бязибуруни къайивиледи мекь гузва. Забит Ризвана жи эдебиятда, медениятда, тарихда са дерин гел тунвай са инсан я. Аллагьди руьгь шадарай, сурузна къуй, Аллагьди рагьметрай адазди. Чи девирдин шаиррикай мад кьве шаир ава чаз. Халкьдин шаир лайих авай, сад Мугьсим я, сад Эйваз. И кьведа вуч кхьейтӀани, халкь паталди кхьизва. Ватан патал, эл паталди гъиле къведалди ийизва. Сатирадин, лирикадин устадар я и кьве кас. Кхьизвачай шиирар гьакьван ширин, чпиз хас. Забит Ризван, лезги немет, вири дуьнья акунвай. Шаирар я Мугьсим, Эйваз, абурувай дарс къачунвай. Квезни Аллагь куьмек хьуй, Камран мал тарихдикай чаз хъсан-хъсан яргъал хабарар гузвайди я. Аллагь куьмек хьурай и мярекат кьилиз акъуднавайбуруз, Аллагь куьмек хьурай. Квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал, пӀузаррик хъвер, кӀвачерик зуьр хьурай, виридаз Аллагь куьмек хьурай. Эгер маса гаф лугьуз кӀанзавай кас авачтӀа, за Китаба ханумдиз гаф гудай. Эгер лугьуз кӀанзавай гаф, буюр, Расим муаллим. 70 лагьай йисар я, зунни са гъвечӀи, гъвечӀи лагьайла, ихьтин каркач хьанвай гада я. За ина яратмишунрин кӀвале кӀвалахзава. Жува мектебда кӀелиз-кӀелиз, яратмишунрин кӀвале кӀвалахзавайди я, инани директор за. Чун гастролариз физвайди, концертар гуз. Гьа, гьана командировочный пулар гузвайди. Командировочный пулар гузвайди чаз. Заз амукьзавайди гьа командировочный пулар тир жезвайди. Ахпа, хьана са юкъуз, зун гила инал алазвайди, ансамблда авайди я. Ну, за мектебдани кӀелзамайди гьеле. Ирид лагьай, муьжуьд лагьай синифда авайди я зун. Расим муаллим, амукьна чир хьи мад синифда? Ва, ва. Ирид, муьжуьд икӀ авайди я. Забит муаллимди лагьана хьи, бес гьазур хьухь лагьана, фидайди я аниз, гастролариз. Юждагдиз физвайди чун гила гастролариз. За лагьана, зун ахъайзавач ман, мектебда ахъайзавай туш лагьана. Ни ахъайзавай туш лагьана. Зани гила муаллимар, муьтӀуьгъбур лугьуз хьанач, зани директор, ана Нямет муаллим авайди, уьнуьгъви, профессор. За лагьана, Нямет муаллимди ахъайзавач ман. Къваз кӀан лагьана, гьи сят лагьана, лагьана. ИкӀ авуна зазни. Ви буба хъсан итим я лагьана, вун ламран хва я лагьана. Къачуна ида зенгда адаз, Нямет муаллимдиз. Лагьана, бес ихьтин тедбир авайди я, мицид авайди я, са гьафтеда Расим чна вавай чуьнуьхарвал я. Ядана хьурай ман мад Забит муаллим, мици за икӀ хьана, гьакӀ хьана зун къатна фейиди. И чӀавуз кабинетда лезги Няметни ава. Ина жугъна-жугъна пӀапӀрус, ина гумни ава. И зунни гумадиз вердиш туширди, гьа ягъаз хьана, гьа вуч ятӀа ийиз хьана я. И хьана, и ам алатайди я. ГьакӀ хьана чун акъатна фена Дагъустандиз, Юждагдиз. Фена гьана концертар гана, са гьафтедикай хьана кьве гьафте. Зун дерсерайни авач, хвешила гила, фенвайди ман гила. ГьакӀ хьана я, ихьтин эпизод зи рикӀел алама. Забит муаллим и газет ахъайзавай, ама, Самурдин сес, РикӀин гаф газет ахъайзавай, вични и газетни Мегьарамдхуьре типографияда чапзавайди. Инар ава Мегьарамдхуьре. За гила жуван машинда аваз физ хкизвайди, имицидзавайди, гила, ну, кӀвалахзавайди, ама, Ядулла Шейдаеван гада Элхана галаз. Элхан Шейдаев. Гьада галаз кӀвалахзавайди. ГьакӀ хьана и са юкъуз и газетар гъана амукь хьана кӀвале. Гила амукь хьанва, сана гила Забит муаллимдин гуьзлемишзавайди хьи газетар. Сана газетар хтанвач, и зун гьикӀ ятӀани куьчедай фидамаз, сана кур Забит муаллим ваналди къвезва, Ленин куьчедай физвайди я. Забит муаллим къвезва, икӀ машин акурди икӀ авуна ма, зани акъвазарна ма. Лагьана, Эй, лагьана, икӀ ава. Газетар, хванахва, газетар гьинава лагьана ма. Зани кӀвале авайди лагьана ма. За ви кӀвале хьуй лагьана гъанвайди яни лагьана. Гъваш чукӀура, вириниз пая лагьана, са газет зазни гъваша. ГьакӀ хьана я газетарни гъайи тир за, вирини авур тир Забит муаллим. Аллагьди рагьметрай. Къенин югъ мубарак хьурай, 100 йис я. Чан сагъ хьурай. Сагъ. Ктаба ханум Забит муаллимдин руш я. Яна лап хъсан хьурай, амма чед чиз меслят чуд я. КӀела сад лагьай ахпа жугъана мецидла. Яна лап хъсан. Мад икьван хъсан гафар алай сонра, за жува кӀвале гьазурнавай зун са гъвечӀи чуьхуьш, заз инал файдасуз аквада. Вучиз лагьайтӀа инал вири гафар чуьне лагьана. Пападиз юбилей лап чӀехиди авуна чун инал, чухсагъул, миннетдар я. Ахпа и межлис винел акъудна, тамамарна, къе чаз инал ацукьдай шараит гана, хъсан манийриз, шиирриз чна яб гана. Им зи фикирда, инсандин руьгьдиз, зи фикирда, инсандин руьгьдиз са еке синидивай шиш тӀуьр хъсан я. Вучиз лагьайтӀа шиирар гьамиша инсандин япуз акьван ван къвезвай туш, цуькведик ахъаяйтӀа, яни телевизорда гьакӀ жеда, но жуван чӀалал им яб гудамаз жанлудик вични, има пара руьгьдиз хуш я. Куь чанар сагъ хьурай, куьн зегьмет чӀугуна вири атана. Зани и межлисдик са гъвечӀи штрих кутӀунна. Но за им кӀелда. Вучиз лагьайтӀа зун им кьвед лагьай сефер я и Марварда иштиракиз, садра зун атайди, им кьвед лагьай сефер я, пуд лагьай сефер ам за эзбердай лугьуз, ну, и сефер за кӀелзава. Агь, диде чан. Агь, диде чан, ви суьретдик цӀигел яз, зи уьмуьрдин йисар физва хабарсуз, амукьнава зун сеферда энгел яз, яшамишдин ихтибардал икърарсуз. Зун кьепӀинай куьрелди ви вилериз, дуьнья вири гьа тек зун хьиз жедай ваз, килигайла зи бицӀи тир гъилериз, гуьгьуьл шаддай ширин хъуьруьн къведай ваз. Ваз кӀанзавай зун викӀегь яз, зирек яз, и дуьньядин дуьз рекьерал экъечӀна, ваз кӀанзавай зун эллериз герек яз, къагьримандин кардив чӀехи эгечӀна. Агь, диде чан, къаяр хьана рекье зи, зун шиирдин есир хьана гьелбетда, амма хуьзва а ви суьрет рикӀе зи, за ваз даим кӀанивилиз суьгьбетда. Зи суьгьбетар акурай ваз ахварай, регьят хьана ксус жуван къефесда, зи тӀвар жеда дастанрани махара, гьатна даим гележегдин нефесда. Аллагь куьмек гурай виридаз. Буюр. Аллагь рази хьурай. Къе заз, къе чун и аниз ма тедбирдиз кӀватӀ хьанва, Аллагьди рагьметрай Забит Ризванован тедбир, къе юзирдик я. И тедбирни тешкилнавай кьилевай а Камран муаллим. А патал ацукьнавай Вакъиф муаллим. Вакъиф муаллимдин юлдаш Рима Гьажимурадова. Анихъ фейилани вучтив, муштив филология илимлер, муштив профессор Гуьлбес ханум. Анихъни чи вучтив гьикӀ жаван кадр Махуьрат хуьруьн, са еке хуьруьн мектебдин директор Самая ханум, вуч муаллиме, Аллагь чан сагърай. А патални еке манийрин ван кутазвай жи лезгийрин артист Гьажимурадова ханум. А патални чӀагъанди ванарзавай Расим стха. А патални дил-эдебият муаллим, за вуч лугьун, анихъ Назир муаллим. И патални килигдай кьван вири алай тагьсил, вири муаллимар, шаирар. Анихъ ацукьна кьил алацу ам Нежмеддин муаллим, и кӀвалахар кьилиз тухузвай. АтӀа кьилел са килиг ви Ариф муаллим. Вуч лугьуда, и патални Ферид стхаяр, и патални вири муаллимар, алци вуч лугьун за. Уже заз инал вучтиз гьикӀ лугьудатӀа лугьудай гаф амач. Зунни Забит муаллимдин чӀехи куьрекени я. Зани Азербайжандин буьтуьн зиялийрал, кӀелнавай шаиррал, кӀелнавай, са цӀар чизвай инсанриз виридаз гьуьрметзавай инсан я. Ада икӀ гьикӀ лугьудатӀа чӀалан, има ицид авай туш. Буьтуьн чӀалар Аллагь Таалади халкьнавайди я, гьа чӀаларикай садни вуч лезги чӀал я. Зани пара еке вучтин къимет гузвайди буьтуьн халкьариз. ГьикӀ за вуч лугьун, куьн атана чалай виридалай Аллагь рази хьуй. И мярекат тешкилнавай стхайризни Аллагьди чан сагъ гурай. А жуьмледикай жи Кьуьхуьрин хуьрегъни атана вучтин гьикӀ лугьудайди са гъвечӀи делегация. Ахпа хьизда за гила, за лугьудай гафар вучтин пара авайди я. ГьикӀ лугьудайди, зун Забит муаллимдихъ галаз пара ацукьна, пара къарагъна. Амма гила икӀ мад муаллим инсан я, гила вуч муаллимарни мад дуьньядал эн кесиб инсанар я. За гьа чӀавуз торговля кӀвалахзавай, гьикӀ лугьудайди, тижаратди кӀвалахзавай инсан тир. Гьа вахтунда пара куьмекнавайди за. Мад гьикӀ лугьудайди, ктабар мицидин, гьагъадин, почтайриз, гьиниз, хьаниз. Ада зун гьи чӀавуз фейитӀа инал гила муаллимри къейд авуна, гьамиша столдал са армуд стакан чай ийида, чайникда чай хъвада, гьамиша ктабар тир, дафтарар. За лугьуз хьи, я Забит муаллим, гьа, вун галатнавайди тушни вун гьикьван? Я ва и ктабри вичиз лугьуда, нефес гъизва, ма нефес. Я вуч эхир зани, а береда хъсан сигаретарни чузвай, мицидзавай, агъадзавай. ИкӀ залани хъсан аналлай вучтин Азад муаллимдиз чизвай, гьадан хайи дугъма стхад гада я, гила гилутназ. Алай хъсан ихтилатар гьадан чизвайди. ИкӀ зани ги чи, вуч лугьун, ихьтин тедбирар вучтин пара хьурай. Я Аллагь. Мадни пара хьурай, кӀелзавайбурни вучтин пара хьурай. ИкӀ чуьне заз ижаза гайитӀа, адан са кьве шиир за ихьтин мад гьикӀ лугьудайди, цуьрелди амда кӀелда. Гьар хуьре са шаир кӀанда. Гьар хуьре са шаир кӀанда шаирдиз, эркиналди рак ахъайна илифдай. Къимет гана манидизни шиирдиз, кьве цӀар кӀелиз, кьве цӀар кӀела лугьуз вучтин вазни теклифдай. Хъуьрез-хъуьрез кӀвалин ракӀар ахъайна, а касди ваз стхади хьиз гьуьрметда, мугьманвилик рикӀ суфра хьиз ахъайна, дуьнья вири гьа ваз гуда гьелбетда. А шаирди твада хиял тарихда, гележегдин экуь йисар виле аваз. Ашукьди хьиз къенин йикъан тарифда, бахтлувилин цуьквери кӀунчӀ гъиле аваз. ГьакӀ тирвиляй шаир кӀанда шаирдиз, гьар са хуьре рак ахъайна илифдай. Къимет гана манидизни шиирдиз, кьве цӀар кӀела лугьуз вазни теклифдай. Къарабулах. ЦӀрана жив дагъдин синер ифена, регъуьвиляй ифей сусан хъуькъвер хьиз, булахдин кьилел гьикӀ акъвазда тефена, алтӀушнавай рушар таза цуьквер хьиз. Майдан хьана ихтилатдин, суьгьбетдин, яшайиш хьиз и дуьнья хьиз рикӀиз хуш, Къарабулах шагьид я вич къисметдин, кайибурни гайибурни кими туш. Гьатнава тӀвар гайибурун тарифда, туькӀуьрнава маниярни авазар. Шагьид хьанвай кайибурун тарихда, вун акурла рикӀе гьатда агьузар. Къарабулах, хъваз жедач вун такуна, ви рахунар, ви акунар сир яни? ГьикӀ аквазда шиир тесниф тавуна, вун ширин мах, хуш риваят, пир яни? Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, за и менфят къачуна жуваз авай чӀавуникай лугьуз кӀанзава хьи, жи гунугриз килига, жи гунугар кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, YouTube-дин алгоритм акӀ я хьи, гьикьван куьне жи гунугдиз кхьайтӀа, гьикьван куьне лайк дуьгмедал илисайтӀа, YouTube-дин алгоритмди жи гунуг вилик кутазва ва парабуруз килигдай имканар жезва. АкӀ хьайила цава мад сеферда тӀалабда хьи, жи гунугдиз кхьихь ва виридаз ракъура пая социал сетра. Чан сагърай, чна чи къенин межлис гьиналди акьалтӀарзава, чун квехъ галаз гьар сеферда, и сефердани гьар сеферда хьиз шад крарин, хуш кӀвалахрин суракьдал чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай. Рабби куьн абдуре шад хьурай.